Ou te le apoina ou paia e iu, auā e pele ma mamae oe ia te au. E amuli ona tala faalauvae le upega o tupu, o ou sa, o ou paia, o ou faiga ma ou ao tufaitoa, a ou sili le faafofogaaga a Samoa. Ou te manatu o lea ua tu mai lagi le lagaali a Tamafaiga. O lele foi ua maea ona sisi le lagi, sisi i lagi le tautai matapalapala, i le faapolo ma le faasagi e pei ona saunoa i ai susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai, faamalo fai o le faiva. Ia outou ona totofi e Atua. Faamalo foi tapuai Samoa, le tauafiafi o Samoa, le tauafiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, tauafiafi manuia Samoa. Le Aso Sa lona 4 o Aukuso 24 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bidwill i Sini, Ausetalia, e vaavaalua ma le ataata a le Telesa Crichton, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupe Soliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule, le Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Lealailemanua, Lealaileauloto Tuaupepe Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Le Afioga i le Akiepikopo, Afioga ia Mosese Tui, Patele ma Patele, paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le Ekalesia Katoliko, Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, Nofo a Sea, Susuga i Tausi Matagaluega, Saofaiga Tama ma Tina Malolo Manumalo ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi Reverend Sione Tauleota. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina Reverend Tele Tausaga Pinono. Malo soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Fuaiupu, Pastor Iakopo Lama ma aiga. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma Saipeti o le Ekalesia Emanuelu i Queensland, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Mafuta mai Wellington i Niu Sila. Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, agaga faaaloalo e faamalo ma faafeiloai. Talofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Barry Seloto, tama malolo manumalo Reverend Muliagatele Soti ma Poto Fou, tina malolo manumalo Bevi Tautua maua se aso Faumui logo taeao Mulipola Faleomanu Savainaea. E a le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua malo le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou. Taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o nisi o le mamalu o le atunuu i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase, Tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani i lau Afioga i le Ao Mamalu o si tatou Malo, Afioga ia Tui i le ia Tui i le Tuiaana, Tuimalealiifano, Valetoa, Soalauvi le Lua ma lo Masiofo, paia o aiga ma Tama o Tama ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia ae a le tapuaiga i le motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamutasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao. Afioga i le Otusuatele, ia aemaise foi le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Faafeiloai i le Afioga i le Taitai Sili, Doctor le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Malo le tapuai Jillian, ia aemaise lava le tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i nei polokalame. Afioga Polofesa, tou faamanino ae o le fomai o tamaoaiga, Susuga o le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Mutisalele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Le superhero lenei polokalame, le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi aemaise foi le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takena Seri ma le faletua. Malo le soifua manuia i lau Afioga Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton. Ia, aemaise foi le faletua ia Molly Vui Niko Lauofo ma le faletua Molly Vui Niko Lauofo. Ia, o lenei foi ia sa ia aemaise foi lau susuga Felisa Fiuseniu Tautolo ma le faletua ia Maria, Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo, Tupai o le Vailelege Maumoanano ma Marina. Ia o nai tatou sponsor malosi ia mo le tatou polokalame nei. O le aso ananafi, ia, na oo mai ai foi ia se tala e faanoanoa ai foi, se tala faavauvau. Ia, ona o le afioga ia Vui Niko o Lauofo, ia, o ia o le tasi lea faipisinisi sa lagolagoina, o lo o lagolagoina le tatou polokalame nei le Maota Samoa o Viiga o le Atua. O le tatou lagolago muamua lava lea sa sa lagolagoina le tatou polokalame e ala i mea tau seleni. O Vui Niko Lauofo ma si ona faletua ia Molly. Ia faapea foi ma le augafaapae o lenei polokalame ia Tiotio Nuuese Paula Banks. Ia, o le aso la ananafi, e le i uma le faatalofa, ia, ae te faamalulu atu foi, ia ua le mafai ona faauma le tatou faafeiloai. Ia, a o outou lava o pele ma mamae a le polokalame o le Maota Samoa o Viiga o le Atua. O le aso la ananafi ia na afio mai ai le faletua ia Molly ia ma si ona alo teine ia e tau mai ia maua ma Toleafoa ia o le afioga ia Vuiniko Lauofo ua valaau i ai le Atua ua uma foi ona tuumalo. Ia, o le aso 10, 10 o le masina lenei, ia na valaau ai le Atua ia Vuiniko Lauofo. Ia, e na o latou aiga lava sa faia le sauniga, ia, ua tele ia paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua ua fai i lagi folauga. O outou sa lagolago malosi i lenei polokalame. Ae tou te le faailoa mai ia maua. O le mea lea matou te iloa ai le tou alolofa faamaoni ia maua ma le tatou polokalame. Tou te le mananao e faatigaina ia Tapaau Faasisina ma lou tagata e ala i tou faalavelave. Ia ae nuti ma momo ai le loto ona o le alofa. E tatau lava ona taui le alofa i le alofa. Na matou fetagisi ai lava lea i le aso ananafi ma le faletua ia Moli. Ia, ma faamanatu foi uiga lelei o Vui Niko Lauofo. O Vui Niko Lauofo, tapena le faigamalaga mai Samoa le Afioga i le Taitai Sili i le taimi muamua lava. Sau ai Lauofo ia Vui Niko, o ia o lana pisinisi ia o le faiga o pa fale o aiga. Sau ai lea o Vui Niko Lauofo, tatala uma le pa la i luma aua sa lanu paepae le pa. Ia ae fai mai lana tala e ave e toe tao le pa, la e lelei o le pa ua mea malosi. Ae ave e toe tao le pa ina ia fai se isi lanu fou. Afio mai le Afioga i le Taitai Sili, ia ua manaia ma aulelei le Maota. Na ia sau foi ma sii, toe sii i luga, toe faaopoopo i luga le pa, sio atoa ai le Maota nei. O lona naunautaiga ia private mea e fai i totonu o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Aua le tilotilo mai tuaoi. Ia fai uma lava e Vui Niko Lauofo ma lona alo ia lenei faamoemoe. Ia o le sao taua lena o Vui Niko Lauofo ma si ona faletua ia Moli. O Moli e le lelei tele sana faa-Samoa, ae malamalama lelei Moli pe a matamata ma matamata faalua i le polokalame ma le faatolu ona faatoa malamalama ai lea. O se aiga tausaafia ma le agalelei i lenei polokalame. E leai se aso faailogaina e le misi ai se meaalofa e momoli mai ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Ia aemaise foi o le momoli maiga o le la faafetai ona o le tu malosi. Ia atoa ai foi ma la moomooga alofa ma agaga nuti momoia pe a silasila mai i le tele o upu leaga, o le tauleagaina o ma tagata talu le polokalame ma le lagolagoina o le HRPP. Ia ua vaivai ai lava lou loto i le aso ananafi. E taimi uma lava na oka mai le ofu o Moli, ona o Toleafoa sa feagai ma Vui Niko Lauofo. Ia, faatoa ou iloa i le aso ananafi, o le ofu, ia, lea lava ou te faasoesa atu Vui, vaai lou laei la ua i o i Warwick Farm. Ia ma lou le iloa, o lea ua malaga Vui. Ae o le tala a le faletua ia Moli, o lona ofu, o le ofu o Moli ma le pulou o Moli, e fai i le aso o le, o le faiga filifiliga a le atunuu po o le aso o le faiga palota. Ia, tau ia ina ia saga faamafanafanaina e le Atua ia le finagalo o le faletua ia Moli ma le nofo a alo aemaise o aiga na lua. Talitonu foi o le toatele o aiga o Lauofo, Vui Niko Lauofo, ia na te le o silafia le mea ua i ai Vui Niko Lauofo. Ia ae o moomooga ma alofaaga o le tatou polokalame, ia e momoli atu i lenei itula o le afiafi, faamalulu atu ai le tatou faatalofa ua le mafai ona faamaeaina le tatou faatalofa, ae o le pese lea e aualofa atu ai le tatou polokalame i le faletua ia Molly ma le nofo a alo, ia ma tatou taumavae atu ai i le afioga ia Vui Niko Lauofo, ia ua fai i lagi lana faigamalaga. E le galo mea lelei a tagata lelei sa faia, lagolagoina ai tatou polokalame, aemaise foi le afioga i le Taitai Sili, ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Pese lea mo oe Molly ma nai ou alo. Amen. 5 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Ia, o alofaaga na le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia, i si tatou tama, ia, o se tuagane, ia, o se uso foi, ia, a o se lagolago malosi foi i le tatou polokalame nei, le Afioga ia Vui Niko Lauofo, ia, ma lana faigamalaga, ia, i le Malo o le Atua pei ona malaga atu ai. Ae, ia, o le aso foi lenei, ia, o le aso lenei, ia, ua faagataina uma ai ia tatou faalauiloa foi ia sa masani ona fai mo tatou Vaega Faaupufai a le HRPP. Tou silasila mai, ia, o lea foi ua toe fai, ia, ua aveese atu a tatou pulou ma tatou mea uma o tatou laei, a o outou, o laei pea o outou laei, ia ma pulou pea o outou pulou. Ia, talu ai, ia, ona o maua lea ma te i ai i luga o le galuega faafaasalalau, ia, o lea e le i, ta te le o malamalama tele po o le a le tulaga sao o nei Tulafono, o le mea foi ua tele Tulafono. Ia, ae e lelei lava le puipuia agai loa i le togafitia. Silafia foi, ia, o lo o taumafai lava le fili e saili se auala e maua ai foi le faatoilaloina o le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, ae lelei lava le vaai mai foi, ia, o lea foi e tausolomua atu le Maota Samoa, viiga o le Atua i le tatou Ofisa Faasalalau nei, ia, ona puipuia le Tulafono, ia, ua faamamaluina mai nei e le Ofisa o Faiga Palota. Ia, ta te le malamalama tele i le Tulafono, ia, aua o le mea foi ua tai sui lava Tulafono, ae faapea o le Aso Sa, ia, e le toe i ai ia ni faalauiloa faapena. Ia, faamalo atu lava ia te outou le tapuai. Ia, tele o le tou tapuaiga, ia, o feagai ai le Afioga i le Taitai Sili, ia, ma le Vaega Faaupufai, le Sui Taitai ia Lauofo, ia, ma le Vaega Faaupufai, ia, mo le faalauiloaina o le tatou po, le tatou Vaega Faaupufai agai i Samoa. Maua mai foi tala fiafia ma tala e olioli ai. Ia, tele lava ina faamalieina le faafofogaaga a itumalo e tele sa ai ma le avagatau faamalamalama foi a le HRPP e tusa ai foi ma lana ia avagatau. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, a o taumafai atu le tatou agai atu i Samoa i le tatou polokalame masani ma le Taitai Sili. Ae o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi e pei ona masani ai foi le tatou polokalame NU, ia o le tapenapenaga lava e le gata foi o lea ua tatou faitau aso aua foi le faiga palota, ia a o lea ua tatou oo mai foi lenei taimi o le a foi se faamanuiaga o le siapu mulimuli o le Afioga i le Taitai Sili, ia na tuu ai foi le tatou aua foi le faiga palota. Maua lana ou faatalofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Malo lava le soifua ma le lagi e mama i Nuu. Ia, tatou tau faamalo le soifua Toleafoa. Ia, lea ua toe fia nei aso? Toe 4 aso ia totoe pe a. Ia, tatou aulia foi lea o le aso o le faiga filifiliga a le malu a a le tatou atunuu Toleafoa. Mo e lelei ai Nuu, pei o le tulaga lena. Ae talofa e, ia, i ni, i nai isi o tatou paaga sa tatou finau faatasi mai, ia, sa tatou tapuaia faatasi faiva o le HRPP, ia, e pei foi o nai isi foi o tatou sui mai o i Niu Sila, ia, aemaise foi le tatou lagolago malosi ia Vui Niko Lauofo Toleafoa, ia, ua latou le maua ma latou le aulia le, le aso o le faiga filifiliga a le atunuu, ia po o ai le faigamalo a toe tulai mai e taitaia le tatou Vaega Faaupufai. Ia ua latou le molimauina ia le toe tu mai o le tatou Taitai Sili ma le tatou Sui Taitai, ia ma le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP e toe taitai le tatou Malo i le aso Faraile o lo o lumanai nei. Toleafoa? E talitonu lava ai nuu o lea ua uma ona e saunoa i tulaga uma lava, ia, momoli atu foi faamaisega, aemaise foi lava le tina ia Moli ma si ona alo, ia ma nai ona alo. O le tulaga muamua lava ai nuu, ia, e i ai lava le upu foi lea e masani ai, e ua amio le toatasi ae tuu le toatele. O le tapuaiga o le mamalu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ai nuu te talitonu lava o lo o faapena lava ona au tauola, au le fagota. So se taimi lava e valaau ai le Atua ia i tatou, ia e valaau mai le tatou Tama Silisili o le lagi, ia ua uma ona tatou tapena. O Vui, o se tasi o tama ai nuu te tau atu ma lou faamaoni, o se tasi o tama ua lava foi le mamafutaga, ia le gata foi i tulaga pei ona e saunoa ai, tele lana fesoasoani i totonu o le tapenaina foi lenei polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O Vui, o se kaseni, ia ia Lauofo, ia po o le Afioga foi i le Sui Taitai. Ia o mea uma lava foi na le i ai, e se lagolago o lea tagata. E lagolago lava Vui, e le lagolago ona faapea o se aiga, e lagolago ona o le taumafai ia faapena lava ona maua se atunuu manaia ma le matagofie. Ia o ia lea se tasi ua tele lona sao i le tatou polokalame. O le sao lava Vui i le polokalame, o le sao foi lea Vui i le Vaega Faaupufai le HRPP, lona sao foi lea i tama ma tina matutua, e ala i seleni, e ala i le faatinoina o lona alofa ma lona agalelei i mea uma lava. E le pau lava Vui Lauofo, a tofano foi i luga o upega tafailagi i faigameaalofa, e i ai lava le suafa o Vui Lauofo Niko, ia ma le tina ia Moli. Moli, lototele, e pei ona tatou talanoa, ia Moli, ia maua oe le loto toa, ia faapena foi ona tuu i luma o le Atua, ia e fesoasoani mai le Atua i aso uma lava. Faafetai lava Ainu, o lea o le a vili le toeaina i le taimi lenei ma le faaaloalo lava. Ia, manaia foi na Toleafoa, ia ae aumai se viiga na o le Atua. Ia, e vave pe kasi. Lea o le a vili i le taimi lena tali mai lava le Afioga i le Ofisa Sili. Ia, manaia foi le valaau mai loa si toeaina ma tatou talanoa loa, e tele ai foi sona taimi, ia, e faamalamalama ai foi ia mea ua tutupu mai, ia, i totonu aua e tatou tatou te le o iloa tele atu ia ia Tulafono o Faiga Palota, ia, a o latou o lo o i Samoa, ia, latou te faamatalatala auiliili i Tulafono o Faiga Palota, ia, ae talitonu foi, ia, talitonu lava o mea tuai lava ia ia sa i ai, ia, aua o lea o le Aso Sa lenei, Aso Gafua, solua aso Lulu, ia amata ai loa i ina le faiga palota mo i latou o e galulue, o le a foi le aufaipalota ma leoleo ma tulaga faapena Toleafoa. Aso Tofi, ia o palota foi ia faapitoa a e matutua ma e gasegase Toleafoa. Ia Aso Faraile loa, ia o le aso mulimuli la lena o le faiga palota faiga palota lautele, ia aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia po o ai lea o le a tulai mai e faia le tatou Malo e taitaia le tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, tatou talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou vaai uma lava i Vaega Faaupufai, ia aemaise foi o tagata taitoatasi, le mamalu o alii ma tamaitai, ia, o tamalii o le atunuu ia o lo o taumafai e tapena e sauni. A o lea la ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai foi o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia ia Tauatagata, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi, malo le onosai, malo le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua. Ia, faamalo atu i le i le tatou polokalame. Tai lava. Ia, ua toe nai aso ona faatino lea o le tatou faamoemoe. Malie lava. A o le ta o le 12 nei. Lea na tapu'a mai ni faatosina e aafia ai ma talanoaga e pei o le tatou talanoa. Malie lava. Ma o le taimi la lenei, o la e faalogologo uma mai lava le FAST. I le, pe i ai lava se upu e foliga, a. I. E foliga foi lele e aafia ai mea tau polokiki. Mo i lenei, i. Ia, ona molia foi lea. O lona uiga la le tatou talanoaga. I. Tatou talanoa i le tau, po o a mai. Mo i lenei. Ae tatou te le toe aga ia i ni i ni mataupu foi lele ua, aemaise lava le tulaga foi na aafia ai tatou i faamasinoga talu ai. Mo, mo i lenei. Mo i lenei. Ia, le tulaga la lena, lea ua i ai tatou. I. Ia, ae e lona uiga, toe tasi lava le vaiaso e oo atu i le Aso Sa lea. I. Ia ua toe tele foi mea e talanoa ai e oo atu i ai ua uma le faiga palota. I. I. Ia, a o le, o le aso, o le tatou polokalame la lenei. I. Moi. Ia talanoa mai nisi mea e tai pei o Magesolo Papatua. Ia lea ua i. E o silasila mai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, lea koe kia kusa tatou toniga lea e fai. Ua ua ma ua le faia foi ma pulou masani ma ia ma malou ko masani. Ia e ona o le lea ua e saunoa, ia tatou talanoa ia i le nai faamanuiaga aua o mea faapenei, Pau lava na mea lea e fia faalogo ai matou i le taimi lenei, o le faamalosi atu, faamalosi mai, aua e fai sina, sina mamafamafa o le mea o le a alo atu ai le atunuu. Ia, le tulaga ia ua i ai. I, i. Mo tatou foi lele e faatuatua. Ia, lea e matua foi upu le aposetolo i le Ekalesia foi lea i Filipi, a. I. I sina ona ave ka lau uma mea i le Atua ona faitalia lea o ia. E ala i talosaga. Ioe. O i lelei. Ia, e, a o tatalanoa la i talosaga. Ia, ou te lagona, Ua leai lava se isi e le o tatalo. Malie la. Ua leai lava se isi e le o tatalo, la e taufai tatalo uma lava tagata. Mo i lenei. Ia, a. Ma agapogi. O te lagona. Ioe. E tatalo ma agapogi isi. Manaia la le matou lotu na fai nei. I, ia, saunoa ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, ia. O lotu lava au nofo i le mea lea fai pese. I. Ia, ona matou pepese ai lava lea ma le aufaipese. I. Ua fiu le isi vaega e fai mai ou te alu. Ae ou fai atu, ae, o le a le mea o le a ou alu ai foi i o? O oe le taitai pese. O au ia, ia foi, ua iloa foi le mea, le upu foi lea a Iesu, o le upu Salamo, I. O le fiafia i na pese ia. Mo i le. Malie la. Ia, e manatua foi la upu a ia tatou te faalogo i ai. I. E pese le tatalo, e tatalo foi le pese. Mo, mo. Ia, a e pese la koe tatalo, ua sili atu la ua lua au mea na e fai. I lo le tasi. Mo i lelei. Ae e le malama la i ai Ainuu aua e le musika e pei o tāua. E le malamalama ai Ainuu ae o ia lea e faasoesa nei. Faasoesa i pese. Faasoesa i pese ma lana leo faasala foi nale. I. E i lau tala malie lea la fai atu. Ia, saunoa ia. Ia, o le tausaga lea 1967. I. Sa i ai la le piano i le fale lea sa ou i ai, Waterloo Quadrant. I. O le fale aoga e faafoe la e le e le e faifeau ia o le ituaiga foi lea Dominican. I. E o le isi la itu auala o le Universite. I. Ou te faafetai foi lele i felela na latou faafesootaia ia le fale lea ou te nofo ai, e 19 la matou. O tamaiti, tamaiti Saina, tamaiti mai Fiti, ia ma palagi. Ia, e o atu uma la i ai ia tamaiti Katoliko i i, tama ma teine, i i le, pei o le laumua lea o tamaiti Katoliko e o atu e tafafao ai ma aai ai i le faleaiga na e i ai i lalo, i lalo e alu i lalo i si tamai faleaiga lena. Ae o le falealuga la, e i ai ma le ma le fatafaitaulaga e osi ai ia taulaga o le Misisa. I aso uma, aso uma, aso uma i le ta o le tasi. Malie lava. Maria tele. Ou te alu lava la a ou uma loa au lectures, ae maua le 12, solo ou alu ou lotu ai. I luga i i ma ou mafuta atu ai foi i isi tamaiti ma isi teine palagi, matou tamaiti aoga Katoliko. Ae alu ifo la le isi alii lena, le isi alii tamaitiiti lea alu atu i Hastings, ta le piano, le piano la le tele. Ou alu ifo la lea o matamata i le mea tutu ai le lima o le alii, tutu ai ona lima ma usu pese. E oso ese loa ou alu atu la ao lau ta, uluka. Ia alo a ou loloka, ou tafuluka. Ae ou te le taina se pese palagi, na o pese Samoa lava. Aua foi, e le iloa uma e latou ia ona ta sese lava. Na o pese Samoa. Ia, o lau lau ta ta ta, fuluka fuluka, ou loloka le le oke. Ia, ka ki ki kala ma Ma le ma le ukulele ma ma mea o faili foi le faili gutu ua leva ona ou iloa. Ia, o le mea la lena lea na ala ai ona amata mai na na aoao au musika foi lea fuluka. I na le mea lea sa ou aoga ai. Ia, ae ka fefe pe ana faapea ou te aoga oka. O le mea la malie, ou sau loa, ou loa ave ia ia le isi aualii ia o lau fanau ave e aoao. Latou ka Kagoka. Okeni. E kagoka. Ea, e la le pese na sau ia lau losae, a. O ke fiafia ka le pese lena. Sau matua ao lelei. Puluka. Ea, oo loa i le isi aso, o e kagoka. Ia E ala la ona ou fai atu faapena, leaga le tatou lotu lea sa fai i ina, loa lea ua ou te i lou vaai atu i le alu a ua ou lima a i le taga o le o le okeni a o faapea, oh, o le okeni la le alii lea na na foi na tetee ai ai nuu. E sao ai nuu. O ke loa o la'u leo ae le o le okeni. Manaia foi lau, lau faasoa mai le, le musika. Ae se i, o lea na oo foi nai mea ia o puega o video vaega foi le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Na sau si kama o, si kama o Mike lea e faia le tatou video. Sau loa fai mai ia te au, Dad, o au ou te fia alu ou te aoga i mea ia e te faia. Ia ou fai atu, lelei tele, ia sau loa e alu. Ia alu loa i o i le aoga. Ia aoga i le aso muamua, aoga i le aso lua. Ia, fai mai loa lea le faiaoga o tatou la tatou o e pue mea o le fio, a, mea whinga o le fox, foxtail lea i ai. Ia, e ave ai le latou kema e pue. Kei lea ua matamata ifo le tamaloa lea e fai le aoga i le video o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Fai loa lea ia Mike, oi le video na e ke matamata ai. Ae fai mai Mike, o le video lea lea e fai ai e ou matua. Lea e fai e ou matua lea. Fai mai le faiaoga, oi, e sili atu le mea na e fai ai e ou matua i lo le mea lea e ao atu e au ia oe. Toe alu toe aoga i lou tama. O lea, o lea lava toe... Malie, i, fai mai lau tala, fai atu lau tala. O sau nei na le alii, fai mai ki au, o lea fai mai le faiaoga ke sau i aoga ia oe e sili mamao atu le mea lea ke faia i lo le mea lea e fai e ao e latou. Ia o taga loa le ao ia le atalii, ia vaai loa i le taimi lenei, ua ou le iloa ua sili mamao atu le atamai o Mike, nai lo au. Ia ae le, ioe, ia pei o le mea lena lea e tau atu i lou fuluta, e sili atu lou ta i lo se isi lava ta e oo i lau ta. E la le mea na tupu. I, i. Ia, a litaea loa ia tatou tama musika foi lea o Weta Solomona. I. Sa faauluulu i ai le ia le musika i le Iunivesite i Fiti. I. Ou te iloa la ua sa aoga ai le Oscar. Sa aoga ai foi la i le kikala ma le ma le piano. I, i. Ia, e lelei tele la le ta piano Oscar. Malie lava. Lea la ua sau loa ia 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 Ueta Solomona. La kula ma feiloai. I. Ia, na feiloai lea ou fai atu, O a mea na fai mai o au lea ua ou toe foi mai Samoa, ua uma lau kontrakta, ua uma, ma ua ou litaea foi. I. A koe loa la le sa. Ou te manao e sau e e fai se tatou orchestra. I. E ma lona uiga e fai se tatou faili a le Malo. A. I. Le faili la le le e atoa uma ia mea ae agai mo mea o o laau uma e i ai le lila. A. I. E i ai le le a foi le mea foi lea Violin. I. Violini. I. Ma le sele. Ia, o mo mea o le o le piano foi lele Kongikongi. e eu i lima. I, piano kongikongi. E eu i lima. Ioe. Ia, mo, ia, e i ai foi kikala i ai pū. Me la igoa o le orchestra. I. A la la ona ou manao e fai se orchestra a le atunuu nei, ona o le matou fono na fai i Singapore, fai ai lea o le matou aiga foi lea o le tali faaaloalo a le Palemia o Singapore. I. Ae omai ai loa le orchestra a Singapore, o le tamaitiiti matua e 15 tausaga. I. O tamaiti ma Keneti. A o Keneti laitiiti pe na o le 8 ea tausaga. Tamaiti uma. I. E ono mai loa la ea ta le lakou a ta le lakou musika se le paki sa i ai la ma le ma le kupu o Tonga. I. King George. Ia, e musika foi la King George. Lea la ua uma. I. Sau loa le, le pule o le faili faapea mai a matou, ia, e valaau atu, o i ai se isi musika na ona sau lava. I. E omiomi ni ana goka i le okeni lea, a o le a, o le a fai loa e tamaiti ia se elemega o le automatic composition. I. Lona uiga, o le a compose ia i le taimi lea e le tamaitiiti e se isi o le a, o le aufaipese se musika e ta. Ia sui le luga le lima o le kupukoga lea. I. Na ona alu atu lava o le alii nofo i le piano o omi loa, na ona faapea lea, Ta, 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 a. Maua ngā hoka. Ngā koe lue loa ma le ulu o le tamaiti e iva ea tausaga. Na ona laa mai a, sii loa ma le mea foi lele o le taimi. Ia, na ona ta le, a, ta, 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 ia alu loa ma le, sole, e toeitiiti atoa le 5 minute o le automatic composition. Ua ma le malae foi lele o le, ai pei ni laitiiti la, le tasi. Ia, o te foi mai lava la, a ua i ai i lou mafaufau le mea lea, ia i ai se tatou orchestra faapena. Le ala lena na ala ai ona ou faatupu manatu ia Ueta Solomona. Ia avatu loa le tupe i le i le tai i le i le i le paketi. A fesili loa le Palemene, o le a lea mea? E atu loa faamatala o le a fai le tatou faili e ese ai ma le faili pu. A A o lea la i lalo o au. Tusa e alu le alii lea e faatino ae answerable mai ia te au. Ae ala ona tuu i lalo o lau Matagaluega ina ia alu pea le mea ia a. Moi, moi. Alu ai lava, alu ai lava. Po o le 5 ea o tausaga. Ae fesili mai loa le, o le a ea le mea ua tupu i le tatou faaiu? O lenei e saga alu lava tupe. O e moomia tupe e faatau ai mo mea o mea faaiu. Ma fai le alauni o le alii lea. A. Ia, o amia loa, o fea alii ua i ai si tatou mea nei? Ma ua ready tamaiti. Latou fai loa la se, ia fai loa le matou faaaliga muamua. Na fai loa lea i le i le i le foi le fale lea le numera 3 o le team a le Malo i Tuanaimato. O se lou fiafia i le po lena ua lotu ua tutu mai tamaiti. Na o amata au faalogo atu sau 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 o le matua paulua a se o mai le mea. Ua ula nei la le le Kapeneta ma isi. O se ula i le taeao ia sau. Malo lava le taumafai. A o le mea la lea, o le a see ese ma au le le a foi le le tatou orchestra, o le a alu loa i o i le Iunivesite. Ia, ma o le a avea o se polokalame a le Iunivesite. La la e ai o i le Iunivesite, a. A lea e oo mai nei lea ou te fiu lava, e pei e ese le mea na ou manao i ai, ese le mea na manao i ai le faiaoga, o le mea na le faiaoga, tau ai ina ona alu lea o le tamaitiiti ia, a. A o le mea lea ou te naunau i ai, ia fai se, ia, sa ou fesili la i le, e fai lelei se faili, a ou maua ai la i ina le tulaga faigata, a, o le fai o se mea faapea ia tatou. Ia, e oo mai nei la, e i ai le faafe a Saina na fai i le isi po a latou. Ou alu lea ou alu, ua ou te i le faapea mai o Saina, o le a outou silasila i performance o le, ae omai ai loa le toalua e faaaoga vaiolini. O lona uiga, o le vaega ia o tamaiti e ala, lea sa aoga i i. O la la ua i ai le, la lava e i ai le failiga i le taimi lenei, ae le i oo lava i le tulaga foi lele pei o se mea foi lele e fai, ae le o i ai se agaga e turn into an orchestra. E pei la na o se i tulaga foi lele e aoao ai tamaiti mo le latou ina ia iloa ona Mo le lumanai o le musika. Ioe. Ia, o le a le tulaga o i ai? Ia, pei o le faanaunautaiga lena ia avea le tomai lea ua maua e fau ai se tatou orchestra tele e pei ona i ai i isi atunuu. Malie lava. O le talaaga la lena o le tatou orchestra la e i ai nei, orchestra. O ke manatua. Aua aoga foi le talatalanoa i musika ma. ʻO ke manatua la lea na e fai mai e, E le faafofoga le mamalu o le atunuu, ia na latou loa lea o George, ka ia goka nga, ia, amata ai loa la ia lea. Ia, faapena foi la le mea sa tupu, ia, ia, o le ala ke pele mapu i fafo, a la e ua valaau mai ia, ia au ke alu atu e ta pese le lotu i le matou nuu i Vaipuna. Ia, o le mea ua tupu, ou te le iloaina, o la e faatali mai uma le aufaipese ia te au, a o la ou te pele mapu atu i fafo. Ia, ua ou te i lava le fai mai o le tagata, Saia, o la e faatali pese ia oe. Ia, ou alu atu loa selesele atu, alu atu loa ou saofai i le piano. E le i tago atu ou lima i le piano ae sasa le po i lau gutu, tulou lava. A o ai lea na po oe? Na po au e lau tina. Ioe. Ia, lua, lua po tetele o le matua, ai lelei le kamatau ma le agavale. Ia, ou fai atu, ia, tatou pese 135, ma ou tagi lava ma ta piano. Ah. Ia, uma lelei lava pese. E aso na lou tagi vale po. Ioe, le aso o lau tagi vale. Leai o le mea e fai lau faamatalaga, mo le mea o le valaau mai loa e alu loa. Ah. E leai foi se mea na le tasi lava le mafaufau. Ia ua, ua ogaoga le po lou matua ia au. Ah. Ai lelei, a la ke laitiiti i la faatoa po o le 13 na ou tausaga. Ai lelei le po si lou matua ia au. Ia ua maligi lava le maka ma tau ia pese. Ia ma, ma usu mai lava si aulotu ma, ma le faifeau. Ia uma lelei au pese. Ia, ma ou sau lea au ia ou nofo i lalo. Ia sa, sa okegia e le faifeau lou tiga. Ioe, e le se faipese a oe o le faipese a matou. Ia, ae te i ua mama, ua matua nei ae sau lou tiga e mamafuta nei i Ausetalia. Te i au, ua fai malaga faatoesega. O fai atu, o le a ua faatoese mai ai, mai. Ke faatoese atu i le aso lenei na ou alu atu ai po gutu luma o le aufaipese. Ia ua fai atu i si matua, ia ana e le po au ke le, o ke le faipese uma i le taimi nei. Ia, o le uiga lena o lau faamatalaga. E i ai la lau tala lea e fia fai atu. Ia. Ioe, leaga lea o le a ta talanoa i kalegi i fai mea ia e fesiligia ai lau Afioga. O ke lua, na sau ia le malaga a Figa le tupu tamaitai Elisabeka, e sau e tatala le taaloga o le Commonwealth nei nei Meleponi. E ui mai la lou matua e muamua e manao e ui mai muamua i Sini, e fai ai lana misisa. Fai lana misisa le loto le loto Engelani. Ina faatoa alu ai loa lea i o i Meleponi e tatala le taaloga o le Commonwealth i le e pei o le 2000, pe se mea o le 2008 ea po o le 9. Ia, o le mea lena na tupu, ua sue nei se aufaipese e figa le e usua le salamo i totonu o le o le o le falesa lotu Engelani. Ae manao la le le auvaega e sue mai i le Ekalesia Pasifika, so se Ekalesia Pasifika e usua le le salamo i uma lava mea o le figa le faatatau i le Misa o le o le Tupu Tamaitai. Ia, ua sue sue, maua ifo, maua ifo le aufaipese a matou o Katoliko. Ia, a o le faalavelave la, o matou e le lotu afiga le Engelani, matou e lotu Pope. Ia, fai mai loa lea o le tamaloa, e le afaina po o le a le lotu, pau lava le mea o le Salamo. A, mai loa le Salamo 23. Ia, fai loa le matou pese. Ia, e tele lava foi pese na fai le filifiliga, ae piki lava le aufaipese Samoa. Fai mai loa lea, e le ta se instrument i totonu, e manao e usu fua le pese na o leo lava. Ia, o fai atu lea ua lelei. Ia, masalo pe na le e tasi lava lau laa, Elisapeta loa ma Filipo. Ia na ou kemiga lea o le matou pese i luma o le le tupu tamaitai. Ia la i luga o le YouTube, la e mau ai le matou faipese o le Rutihio Catholic Church i Sini. Na matou sua ai le salamo i totonu o le misa o le tupu tamaitai ia Elisapeta. Ia ma ou faatalofa i le tupu ma lona alii ia Filipo. Ia, o nai mea na e aoga ai le taleni mai le Atua, ia lea ua avatu le maota tuu ai i o, ia o la ua mau ai ia, ua maliu nei la le tupu tamaitai. Ia, sa ou faapea pe maua sou avanoa ou te alu atu ai i le tupu ia, ia Salesa. Ia ae, ui lea, leaga o lea ou te stuck nei i Ausetalia. E la lau lau fautuaga. I. A, ka polokalame le Aso Sa lea. I. A, na ona amata ta mai loa le le a foi Salamo lena. Faafetai lava. I. E leaga lea ua faalogo tagata i le matautia o le o le o le salamo lea na tatou compose ina le le vii. Ae na fai faapitoa mo Elisapeta. A. I le misa. O le Aso Sa lea na ona amata. A. Ia ona e faapea lea, talu ai ona o lea ua uma le faiga palota, po o ai lava le vaega A, o le a amata le tatou polokalame i le usuina o le salamo lenei sa outou usuina i le taimi na sau ai le Tila Elisapeta i Ausetalia. A. Faafetai lava. Faafetai lava. O lona lua la na mataupu, se na ou faalogo na e, na e fusu foi. Ioe, na ou faalogo sa e i lalo o le, au, le afiga le taitaiga o le, pei o le tama o Tili ne ono le aufusu, sa ao ai lau fusu. E le po le mea na ua e mafuta atu ai i lou matua pe le mea o le leai o le. Ia, o talaiga a tagata. E tiga ou te le i fusu ae fai mai, lau fusuaga lea faapea ioe i o aso talavou. A o au, ou te le i tu lava i totonu o le maea. Ne le faalialia lou fusu ai. E faalelei lau fusu. A o le mea la o le kamoe. I, lea la ua maua atu. O le mea la lena sa ia te au. E fiu se toeaina e tuli au. I. E tuli au ina ua kēia, o, e le taitai maua au. I. Leaga la e maua ou aka i totonu o lau tusi fuinale, lea sa e taalo i o i le au a tamaiti aoga i Niu Sila. A, o le matua e saosao lava lava. E te foi a, a umi lou soifua aua o tagata malolosi e tamomoe. Ia, e, Ia, au e lava ia le soona ni tagata e wing, a, aua o au e wing. I. E kua i ai momo o vaalele jet. A. I. A, a vaai atu au, ua le maua le, le wing a le isi vaega ma e kamoe atu ai lava i tua foi lele i whakangā Aemaise lava o lea e tilotilo atu gata, a kulikula le wing a le isi ua le maua e whakangā, e whakangasee loa e pau. Ia, o le mea e sili, o lea e vaai mai o lea na e wingi oe au i Niu Sila. A, ia, o ke mea, o ke le iloa la i Samoa, pei o i lea e molimauina ai ia le lou tulaga taalo. A, na o le wingi, ia lona uiga o oe e matua le, ai o le St. Joe muamua lea e matua i saosaoa i na taimi. A. E, Ina ne i te i ua molia foi au i le guguku. Ua matua faigata nei aso. I, i, ia koe faafoi mai. O ai la e whakatau ai lau pese lea o lau fua Rosa e? Ua lea ua fai mai nei matua e Ako a le pese lea e. O le pese lea? I. O le pese maka'u. Pese maka'u, i. Ia, e manatua foi la le mea lenei o le faipese. A. I. E alu a o le pese a lea vaega, a o le pese a lea vaega, ae pei e agai lava ana, lana vaai i mo mea o le au i. A. I. Le vaega lea i. Ia, o le ala foi la lea na ai foi la ua i ai se i na ua agai i ai mafaufauga o le toeaina. Lea la na sau ai loa lava, e malie sau loa la ea o le toeaina, nofo loa ma fai i si ona afafine. O si ona afafine la lena lea sa taitai pese ia matou. Fai mai lea si ona afafine, alu loa lea faatau mai pia. Mai le toeaina alu e aumai ni fagu se lua. Na ona tuu lava i tafatafa, na nofo ai le toeaina ma okomeki lava na ta le pese lea ma, ma upu a sau iā ia. Ia ai o se losa na vaai i ai, a. Sau ia lau losa e, a. O le matua manaia o le faki o le gata. E sau ia lau losa e, lau losa matala e, a. Ia kai pei o le, pese lea e usu soo mai ai i totonu o le tou afiga le le pe a fai mai foi le tatou toto, le tou te usu mai pese na Rosalia lau pele. A o Rosalia lou tuafafine. O lea la ou te faalogologo atu Sa mo ta. compose e e le a foi e le alo Tufaiono a I. Tufaiono Faifeau. Nga ke masani ai i Sogatali Vita. I sa galue le sa galue le 2AP. I. Ia nga release loa le igoa le e le i umi lava release ae malaga i fafo i Amerika. I. Ia si tama lea le manaia o le gapese i le taimi na sau ai. Mo i lelei. Na o i ai i Amerika na ma mafuta ua 80 na tausaga. Ia e le fina le ia le susuga lena ia fina lea Tufaeono Victor. Ia matai foi la e pe matai mai Faleasiu. Ia ma talatalanoa la ia lea. O le faatoa faamatuagata o le tagata, 80 tausaga e le i leva nei ona maliu, pe o 4 tausaga talu ai. Ia ma talanoa lea, ia, e i ai le tagata na nofo ma fai mai au i luga o upega tafailagi, ia ae sa fai atu e isi ou tuafafine ia Rosalia, aua soona faia tala ia Toleafoa o lou tuagage. Ia, o aka la ia lea. A faalogologo outou sua mai le pese, oi, e se lau mimika, faapea, oi talofa e. Ia le mea sili o la e soifua lava e o lo. A le manaia o si pese. Ia. Ia, mo atu la le au vaega na, ia o le o le taua lena o le tafaasoa. A o lea la o fai ia Mike, e download mai le pese lea e amata ai le ta polokalame i le vaiaso lea. Pese lea na ou kemiga ai le le matou faipese Katoliko nei i Rudi Hill i luma o le tupu tamaitai ia Elisapeta. Ia, ou te iloa o na le taualuga ai foi lau taumafaiga. Ia, o gaugau lava. E faapefea le mea lea, e le i mafaufau lau Afioga pe le fai ai se tatou tusi figa le tusi gafa a le atunuu. Aua o le mea lea ka vaai na le pisa, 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 pisa i faatau. Ia o tu foi faapea, sole, tatau lava ona i ai se mea uiga le lelei, pe o le uiga lena ua ta talanoa foi mo mea o kaleni. Ia, a leai, e le afaina e se i uma le palota ta talanoa i ai, a ua gaugau mo le avanoa e fesili atu ai lau Afioga i le Taitai Sili, pe le o tau e fai lou mafaufau le mo le agai i luma o matou ia le tupulaga. E te iloa ea o le matua tele o tusi gafa ia ua i ai nei. I. E nofonofo lava lea tusi lana tusi gafa. Nofonofo lea tusi lana tusi gafa. I. E i ai nai eseesega, e i ai nai eseesega laiti. A o mea la na o tusi gagafa nei, I. Ua kei lava ua nofo le isi ma faasoosoo atu i ai ma lona gafa. Ia, toe faafoi mai ia le fesili. Ia, e ke talitonu e o se, se mea foi ua oso mai le mafaufau. Ia, mo le lelei foi. I. O le tele ia o le faafitauli lea e i ai nei i le, Moe. i le Ofisa o Fanua ma Suafa. I. I le tele o mea o gafa faufau. I. O le isi tagata e e alu atu i faamasinoga e fesili mai ai ae leai se gafa. Ae te i ua apili ae alu atu ma gafa. I. Ae na mafua ona maua na maua mai o i le faamasinoga lea na fai. Ia, se vaega taua tele lena e te talitonu lava, ou te le malolo ai lava, ua leva foi ona ou sailiili i ia mea ma augatupulaga. Ia ou faapea, tatau lava ona i ai se mea e laugatasia ai nei finauga e vevesi nei. Ia, ae ui i lea, na o ni motugaafa e atonu foi e ana foi le faaleo e tupu. Ia, a le tupu, ia atonu e tupu i se isi, se isi tupulaga. Ia pei o le manaia lena o le ta faasoa ua iloa e le atunuu e i ai foi nai ou kaleni eseese. O le a le isi ou kaleni lea e i ai e le i iloa e le atunuu? Aua o lea ua matou iloa e te fagaau, e te, e te alu i lalo i le, e te maulu. Ia, e lelei foi lau ave taavale, ioe, 80 o tausaga ua molimau lava la e mafai lava ona e avea le taavale. E la tau atu le isi au kaleni. Ia, lelei, i. O le mea lea o le tapolo. I. O le, ia, e, e a foi, i le taimi faatoa ou faavelevelea ai i lenei taaloga, o se taaloga matautia. I le laitiitia si nei tamai polo, a. A o lenei e te taumafai e ta, paga ea o le tenisi. O le eseesega o le taaloga lea ma le tenisi, e te tamoe e tuli le polo, a. E te tamoe e tuli le polo o le tenisi, a o le polo lea, e taatitia mai lava si mea i lalo. Ona e lotu loa lea fuafua, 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 a. Ta loa. O lou naunau la e soona ta, aemaise la le tagata ia e le i aoao muamua, a. E soona ta, e na ona alu atu lava tau i lalo o le palepala, gaulua ma le pake, a. E, a o pake foi e taugata. O le isi pake pe $1000 le tau. Mo'i lelei. Ae ina ua faavalevalea la i lea taaloga. Oe, se o le tele o au pake gaugau. E le gata i lena, a o le mea o le polo, a, e le iloa. Aua foi e ta se i o, ta se i o. Ae ina ua oo loa ina ua ou, ua ou valea le taaloga. Sole, e ta le lima ua ou alu ma lau ma lau ato tapolo. E le i ao. Ou te manao e ao ae ua ou ta. A, koe sau i le fale ua, ua uma faigalotu. Ea, taimi la lena na ou sau a, okegia loa au e lou matua. A, okegia, okegia, Ia, o faapea loa e tatau ona ou vave sau i fale. Ia, a o le mea la lena ua tupu, e ta loa le lima ou alu ou ta. Tasi lava le itula e fetaui ai le ta o le 6 ou sau. Ia, o lau ta ta, ua atili ai lava ona lelei lau ta. O le mea la na oo i ai ia le lelei o lau ta, e tasi pea lau hole in one. A maua, ae tusa e tolu au iko. Tolu, i. Tolu iko. Ia, ma le anoano la o isi pa. Ae taofiofi loa lau ta, e i ai le mea na tupu. O lou soona sasauina o le pake, ma sei ai ma, lo, ma le uaua i lou itu tauagavale. E atoa lelei le 8 masina o masui lou lima. E ona sau loa lea moe, ou te moe la, ou te moe faatafa. E le mafai ona ou moe i le 6 masina lena i le tiga o lou lima tauagavale, a, masui. Ia ona ou alu ai lea, e i ai la le mea malie na tupu. Matou o, a o la ou te alu o tapolo. Ina ua ou vaai i le tagata na na siamupini ae ta lima tasi, e tasi le lima. Ia ou alu loa feamoa solo, ia ou alu loa ou ta, ae ta lima tasi. Ae ta lima tasi. Afai la matou, aua e i ai foi tagata e ta tupe. Ia, matou o loa la ea, ioe. Ia, le matou sukula la lea, fai mai loa lea le aualii, e talu ai e ua leaga lou lima i te ta lima tasi, o le a avatu ni au ta faameaalofa se tolu. A. Ia, aumai loa lau tolu lena i le aso lea. Ae matou te fai tupe la. E oo mai i le lona fitu, ua ou avea uma lava tupe a le matou vaega, aemaise la pe a oo atu i le tolu. Na ona ou tago lava i le sao o lau lou lima tasi. Na ona ta o le polo alu atu lava green ae ta i le pake foi lea le drive. Ia manatua la ta lima tasi, si tamai ta, ae lele le polo alu atu lava green. Ia na ona alu atu lava eu. A, me tolu, e tolu ia ta. Na ona eu alu atu tietie i luga o le, o le a foi, o le pu, ia o le kula e ufu komo loa. A o lele ia maka uka le faatoa uma uka faameaalofa. Ia ua oa le matou kemu, ua oa le matou kemu. Na uma loa le aso lena, ua ou fiu e toe tauanau ia uka, ia uka faaopoopo a. Ia na matou kai lava lea ou te limatasi. O le mea la na tupu, ua faifai ou faalogo atu lava, e le againa lelei. E ou alu loa i le i le fale koleki, e i ai la le le a foi le le mea lena na o ai tago a ugaʻi mai le le a foi ia ia ua mea i totonu, ugaʻi mai, ugaʻi mai. Kau le mafai ona fai. Uma le lua aso ua mafai ona ugaʻia mai e le tolu, e tau i le tolu. Uma le le fitu aso ua mafai ona ou faafa ona ou aumaia. E lua e vaiaso, e lua vaiaso ua leai se se toe tiga. Lona uiga na fofo lava i exercise. Ia, o si mea la lena o lea ua lea talatalanoa o la e faafogafoga mai ia i le tulaga lea le o le gaoi o tagata ta. E manatua foi, pau lava lea o le o le a foi, o le taaloga, e tau i tua ia ia ai. A, a toese le tolu, ua e malo. Pe a foi o le isi e toese le lua. A, a oo mai loa, a fai loa e faaopoopo le tasi, faaopoopo le lua, ua atili ai ona e faiaina. O lona uiga, e tau i le toese ae le tau i le faaopoopo. Tasi lena mea faavalevalea i lenei ituaiga taaloga. Ae tasi lava sau ta lelei, e alu lena, e alu le lua vaiaso o e gugutu ia. Ia, e i ai la le tala a le isi faifeau na fai, e le taaloga lea. Oo lava i le Aso Sa, o ai tele tagata e fia taalo ai. Ala ai loa le patele lenei, ae vaai atu ua susulu mai le la, manaia le aso. Oso loa ma le fia taalo, a o le Aso Sa, e nofo loa ma valaau leaga ua ou faifeau. Uso, e malie e sau e fai lau lotu po o e avanoa. Leaga o lea ou te alu leaga la e mai lou tiga. Ia ae a oo foi i se Aso Sa ua e ua e tuatuagia ona ou alu atu lea fai lau misa ma le ia ua lelei alu ai. Ka moe atu la tago i le i lana ato tapolo, togi tonu alu loa ta. E pei o se tala foi lele tala fatu. Ae i ai le taua o le feau. Ia, sui loa le tala i le lagi. La e saofai mai Peteru ma Iesu ma talatalanoa. Ia, fai atu loa lea o Peteru ia Iesu, Ia, ua na ua e silasila atu i le patele lea, o le matua le faamaoni. Tatau ona fai ai sau fuafuaga. Fai mai lea Iesu, Sao, sao. O le pepelo ia o lenei patele toe uumisa ae alu tapolo. E tilotilo lava lea o le o le a foi o le o le alii, a la e fuafua le ta a le patele. O lea la ta le patele, manatua foi o le hole in one. E na o le pau lava le mea e mafai ai le mea lena, o le o le mamao foi lele e tolu ta ae komo le polo. A, ia, e i ai foi la le fa e ma le lima. A oo la i le lima, o le matua mamao lava. A, tusa e lima ta faatoa mafai ona komo le polo. A o lea la o le a ta le, ia le alii lea i le pa five, i le lima. A, ia tilotilo tilotilo le alii ta, a o la e matai lava e Iesu ia ia le le faifeau le patele ma lea o le a fuafua lana ta, a o la e matai e Petelo mata o Iesu. Alu atu loa lea o Petelo, o le a la mea e fai? Ae faapea Iesu, ia a lea o le a fai le aoaiga. Ia fua loa le ta a le patele. Fua fua le ta sasau loa. Lele loa le polo. Lele ai lava, lele ai lava, lele ai lava le polo ma autilo atu tau le iloa le polo. Alu atu lava le polo pau i le i le a foi i le green foi lele kaliolio. Kokolo atu lava le polo komo. A. A le palima. Fai mai loa. A le palima. Ia, fai mai loa ia Pete. Na fai mai foi o le a fai se faiga i le pakele lea. Ae mea la oe. Ia, o le a le uiga o le la mea? Ae fai mai, e sue loa foi le taaloga lea. A. O le taaloga lea e lelei loa lau ta e alu le vaiaso. E E te le talanoa i se isi mea. Ioe, alu tala. Lea la, ua vaai atu na ona komo mai le 5 au kilo po o i ai se isi o tilotilo mai, e leai lava ma se isi. A, e alu atu nei, o lana tala, o lana tala lava lena. E alu atu loa fai i le matautia le mea lea na ou faia. Hole in one i le 5 pa. E au ai loa foi, o ai se sampini o le lalolagi ua hole in one? E leai lava ma se isi. E uma ane, e alu le vaiaso, lua vaiaso, tolu vaiaso, fia tausaga, o pesepese ai lava pakele ia, le pakele lea i le mea na tupu. E tasi lava lana ta tomo i le five pa. A. E te iloa la le tala a tata, ua leaga le ulu. Ia ua tatau loa na, na lipoti loa i le ʻatitupo e tatau ona faatea lena pakele. Tau loa ia Mosese ua tatau ona faamalolo. Aua o le, na i ai luga e le i mamao ko fai ai, ia, saunoa mai. I. Ua iloa foi le mea lea ou te nofo ai. I. E le mamao lava ma le, e le mamao lava ma, ma le Kapolo. I. Sole, ou te usu atu. Sole tai 30, tai 50 ia faifeau la tapolo. A, o lona uiga, o faifeau mai Upolu ma Savaii. I. Ka uma ona maua le latou alofa i le Aso Sa mai loa faalii i ka tapolo. O lau tala la lea e tau fai atu. Lona uiga la lau Afioga i le Taitaifono Sili, leitioa tele na fai mai ia ia latou nei e fiafia e tapolo mai na le pau lava lea o le taloga la e fai i luga i le lagi talu ai le tala lea na e faamatalaina. Pe o le pe o le O le mea matautia i le mea. Sini e tamai polo. I, i. A le mea la e tupu, e, aua e 18 ia, ia pu. I. E te savali, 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 te fiu savali. I. E, e lelei ai la lau, ia, e te tino malosi ai. A faalavelave, e fai taavale. I. E, a, e alu ai. Ia, a o le tulaga la masani, e tatau ona i ai se, se caddy. I, sa. A le tagata lea e feaveaia lau ato. A, a foi, a uma loa la, a, e tatau ona ave i ai se 50 po o se $100. I. A o lau tama la lea, o ia lena e alu e, e tauave lau ato ma, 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 foi, ma alu e, e, e ao mai lau polo. I. Leaga la e tala ai le isi faifeau, le isi foi pakele, a. I. Ua taalo i, ua taalo i Samoa. I. A o le palagi le alii, ua taalo i Samoa, taalo i Fiti. Alu loa lea taalo i Initia. I. Uma taalo i Initia, alu taalo i Pakistan. I. Uma taalo i Pakistan, alu taalo i South Africa. I. A o le mea la matautia, e faiaina ai mea uma. A. I. Ta i Samoa faiaina. Tilotilo atu i caddies, e, e leai ni se vae. A. Alu taalo i Fiti. I. E, e matautia foi. E leai foi ni se vae o, o le aualii ia e feaveaia ia. Lau, lau keli lea. E, lau keli. E, e, e a foi, e tupu ai lava le, e, e, e masalosalo ai lava. I. Alu atu i o i Initia, e faapena foi. Alu i o i, i Aferika i Saute, e faapena foi. I, i. E leai uma ni, ni se vae. Leaga la faapea loa alii, e i ai lava le mea lea e tupu. Ou te faiaina ae malo pakele ia e a. I. Ae tilotilo atu, o mea ia e a totogi caddies, e na o le tai $1. A o taliso uma lava ia e, e ave le tai $50. E mafaufau lava la i le mea, o loa i o, ona faapea loa, se ua akia lava po o le a le mea lea e tupu, a. Ta le polo, alu. A vaai lelei atu lava, o la e alu i tua i le togavao. Ae alu atu, o la ua taatia mai le polo i tafatafa o le a foi o le ua latalata i le pu, a. A faapea, e faapefea? A o le tagata lea e na te, a, e vaai atu e leai lava ma se mea foi lele o fai. A o le tagata lea e te faia, o le alii lea o le tali e alu, a, e alu sue le polo. Oo loa i le isi, ma le tilotilo atu, e a foi, e feaveai i va o le vaematua ma le, a, e alu i tua fale, ona savali mai loa laia, ave atu e paepae le va o le vaematua ma le vae lea e pito atu i ai. O lona uiga, o le mafuaaga lena e leai se vae. E faaaoga vae o le aualii e o atu faavaevae mai ai le polo, ona aumai loa lea tuu i o le isi taimi, ona maua lelei lava, a. La e savali atu o vaai mai e leai se ma le tilotilo atu o lalo, a, ona maua ifo e i ai polo a le alii lea e a foi e fealuai mai ai le isi taga, ae pu le isi taga, ae a foi, ae uumi vae, alofu ae. Lona uiga na o le iloa o le a foi o le polo numera 5, ae fa isi polo 5 ia i totonu o le taga. Na ona tago atu i totonu o le taga faapau ifo, alu ifo lava le polo i totonu o le ofu ae palasi i tafatafa i o omia i ina e le alii. A. Ia, o ituaiga togafiti uma ia e fai e le autapolo ma latou talent. A la lea ua maua atu. Lea la e te faalogo ai foi le seu kafiu e e tae pencil uma lava tagata. Lona uiga, e a foi, e malo i le pencil, e nofo ma tusi ai pepelo. A. E malo la i le faaaoga o le pencil e tusi ai ai pepelo ina ia maua ai sana ia sana togi aua foi e uma le mea ona aumai lea lau ia ua e te faalogo atu sole e matautia ai e malo ai i taaloga ia e fai nei. Taaloga foi e fai Aso Toonai ae e maua ai lau puaa Mau trophy. E maua ai ia au pusaapa. E te faalogo atu ae sau sole E sili mamao koe ka ia siampini o le lalolagi. Ke loa, na sau luga o le failagi. Ia, saunoa mai. E matua faaaoga le penikala e tasui ai ia lakou, ia lakou squad. E sao lea le mea lea na, ia, saunoa mai. Ua leva tele na, ua leva tele na Na i ai tatou malae tapolo. Ae le i ai lava se siampini e alu atu i ai Samoa. Le i ai, ona o le mafuaaga o le mea lea, o le malosi o le pepelo ma le tusi pepelo o ai i luga o le malae. Masalo pe ke iloa le matou tapolo le alu atu i le vili a Patini. Ia, pei o vaitaimi na sa tele foi le au keli i Fagalii, a. A o lea e i ai la le tagata na i luga, na sau i luga lana faasea, ua faasea mai ae le matua le taulealea. Faasea mai lava fai mai, faatoa ou vaai lea i tagata tapolo sili ona pepelo faitauga o ai i lalo mata o le la nei, o faifeau. O lea la ua ou iloa nei i i, aua o matou ia nei, aua o lea e faafofoga uma mai le mamalu o le atunuu, pei lava o i e o ai nai faifeau a matou Aso Gafua e tau i le Aso Toonai, faatoa tapena lava le latou lauga i le Aso Sa. O lona uiga, e fiafia ia o faifeau e o e tapolo. Ia, laki le tagata ae, ai ona faapea o le taaloga o lea e i luga o le lagi. Ia, a o lea matou te vaai atu, o le matua e lelei lava i le Tusi Paia. Ia pei la ou te vaai atu o oe e lelei mai le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, ou te iloa matou faifeau lea i inei, faatoa lelei lava i le Aso Sa. O fea mea na aʻo mai ai lou Tusi Paia lau Afioga i le Taitai Sili? Aua o lea ou te iloa na e amata i le Lamo Sa, a o lea ua... E te fia iloa. I. O mea nei, Ua ou le iloa po ua faatolu ea ona ou faitaua le Tusi Paia. Mai lava i le amataga e tau i le faaiuga. Malie lava. Ala ona ou faia le mea lea, ona o le mea lea o le tuaea lea, talanoa mai i le Tusi Paia, tu ae o lea e talanoa mai i le Tusi Paia. A ou faapea, oe, o le mea alii e, a e alu loa i totonu, e tatau ona e malamalama lelei i le Tusi Paia. Mo i Ia aua ne i faavalea oe se isi. E matautia ia mea faapena e tutupu. E i ai lava foi isi faifeau e a foi, ia, e le matou faalauiloa. Ma fai ai le tala a le i le lotu a e faasino la i le taua lea sa i ai Alexander Sili. I malie lava. Ia, ona talanoa loa lea o Alexander Sili e ma le isi toa. Fai atu lea o Alexander Sili, ina ua tuliloa, alu i o o le a ou faga atua le u. A faga atu le u e pau i talaatu, ona e alu lea, ona e ola lea. Ae a faga atu le u e pau i talamai, ona e sau lea. A ia ka soo ka faga na u. Ka faga, ka faga u. Ia, faalogologo lelei lava lea o lauga le toeaina lea. Faalogo atu, o lea ua lauga mai i le mavaega a Kavika mai o Gataga fai mai o Alexander Sili. Ae ou faapea loa au o le a ou faia loa le tala ia Alexander Sili. Uma loa ia fai loa lau tautalaga. O le a ou talanoa atu i le taua tele lava na faia e Alexander Sili i le va o Alexander Sili ma Kaliu. O le Emperor lea Kaliu le Tolu. O le Emperor lea o le Malo tele o Persia. Alexander Sili i le taimi lea, le tulaga sao lava, o le 30 tausaga. A o le 300 lea na tausaga a o le i afio mai le Mesia ma maliu ai. E maliu talavou lava la ia Alexander. A le lea la ua taunuu atu Alexander Sili, ua le oso atu Alexander Sili i le auala e masani ona o atu ai ia autau. A ua alu Alexander oso mai luga i mauga, mauga aisa, ina ia le iloa ai lona taunuu mai i e Kali. Ae le i aveesea ai le masalosalo o Alexander, sa i ai lava spy sa tutū i autafa o mauga lea sa kolosi mai ai. Taunuu loa Alexander Sili, Koloapi loa, i luma mai la o isi tamai mauga lena, a o lea e tu mai, ae loa, si tamai mauga e le se mauga tele, ae loa Alexander Sili tu e le tumutumu, ma ana taitaiau e toalua. Ma le tilotilo atu i lalo, e le maualalo tele, ua mamā atoa le le laugatasi. Tusa e 5 maila faatafa, lea ua mamā atoa. Ua faalalo uma ma taʻi ma tatipi ese mo mea o laau aemaise ka fue o laau. Ua laugatasi lelei le mea mo se taua tele e faaaoga ai talioka. Talioka e alu i luga o iwili ma solofanua. Lea la ua tu nei ia, a ua toeitiiti goto le la, taeao tau loa. A lea la ua tu Alesaga i luga o le tumutumu mauga. Ua tilotilo i lalo. O lana taitaiau i lona itu taumatau ma le isi taitaiau i lona itu tauagavale. Ona fesili loa lea o Alesaga Sili, o oulua o au taitaiau, o le a se lua fautuaga? E fia le aofai o tagata ia e tolauapi mai lalo fua i le tele o mo mea o faleie e nonofo ai tagata o taua. Faitau, faitau faakopikope, fai mai loa le aualii, e tusa e 200,000 le aofai o le autau. Ae fia tatou? 37,000 lau Afioga. E faapea loa le Alesaga Sili, auau, e tele le eseesega. Ia, o le a la se lua fautuaga ia te au? O oulua o au general, ia, e tau fai sau loa tali le aualii. Lau Afioga i taimi faapenei, e fai lava si tele tele o le eseesega. A o Kaliu foi o le toa lauiloa taitaiau. Ua lauiloa le toa ma le malosi. E pau lava le mea tatou te malo ai, tatou osofai i le pogisa. Nei i le pogisa, pau lena o le auala e tatou te faafeagai ai ma se vaega autele faapea. Ku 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 lava ia Alesaga Sili ma vaai atu i lalo, fai mai loa Alesaga Sili, Ua lua iloa ea o Kaliu, o le taitaiau e toa koe atamai i le faiga o taua. Malie lava. E pei foi o lou toa. E leai se auala o ituaiga metotia eseese e le iloa e Kaliu e pei foi o au. Lea la ua lua fai maia tonu lava le tonu masani e fai e taitaiau atamamai. Malie lava. Ae te lua iloa, o au, ou te le alu ai i le mea o tulaga masani. O au metotia, o au metotia ou te malo ai, o metotia e fou e le masani ai tagata. Malie lava. Ea, o fogafa lea ma autilo, tilotilo atu i lalo, tilotilo i le faataatiaga o le malae o mea uma ia lea ua tilotilo i ai, le mea o le a sau ai le osofaiga, le mea o le a tala ai lana vaegaau, a. Tilotilo atu i le mamao i le sasae, mamao i sisifo, ma le mamao o le alu atu i alu i o i le mea la e, a. Fai atu loa ma, fai atu loa ma Alesaga mo le tonu. O e vaai uma ane lava tovi ma ma meaai na aumai uma tafasi. Fafaga lelei tatou valaau ia maoga. Aua toe pau lea o le latou ai. A, ae tau loa. Malie lava. A uma ona fai lelei le latou meaai, moe lelei. Ia lava le malosi. E faatoa tau le tau a le ta i le 7 taeao. I le oso mai o le la. A, e, e a foi, e la foi e te iloa la ua iloa e le vaega le la. E le taumate sa i ai ni spy. La la ua latou iloa e toa laitiiti le tatou vaegaau. La foi la ua latou iloa o le pau lea o le mea e masani ai o le osofai e tatou i le pogisa. O le mea la o le a latou faia, la leai se isi e ai, ae ala uma e faatali mai tatou. A tatou vave ai la, e oti atu ai tatou i o, e fai ai, to'i lalo tatou. O le a tatou le faia la le mea lena. O le a tatou aai lelei ma momoe lelei, ala ae le taeao, malolosi maooga, tau loa. Vaevaega ua alu le po atoa, o feala, ua vaivai, ua fia ai foi. Ma ua le fia tau. Ea, oloa, ae faapea, ua sa, sa, sa. O toe faalavelave mai se isi ia te au i le po lenei. O le a ou alu ou te malolo, ou te moe lelei mo taeao. Ia oo loa la e alu loa ia ia Alesana moe, o latou ma moe. Atu la fai meaai, ai lelei. Ia tae loa le 7 i le taeao, o lea ua sauni uma. Ua ua foi ua tagoau uma ia meatau lea ua laina solofanua. A lea le sau lava Alesana. Ia, alu loa i ai le isi taitai, e alu atu, o la e moe taagulu Alesana. E le i ala. La e matua moe lelei taagulu e pei lava e leai se taua o a foi. Ia ou loto fagu te i ae loa Alesana. Ua ao alii. Ma le tilotilo atu o le aualii i totonu o le faleie ua mamā atoa. A o lea e tutū mai ai fasi laau pei ni afi tusi. O lea ua tusi atoa ai i ina le plan o le taua. O lona uiga e le i moe ia Alesana i le po atoa. Alu atu lava faataatitia loa ia mea ia o le fuafuaga mo le taua. Ko alu ai lea moe, lona uiga e moe ua taiao. Lea la e moe taagulu ai. Ia te i mai loa na sau a Alesana oso i Sofanua alu atu lava faapea, ia faapea, tala faalautatai tatou amata atu i le tu i tafatafa o le mauga. Tala atu faasasao i o faapipii agai i le itu atu le la i sisifo. O le mafuaaga e le mafai ai ona omai le vaega lea taamilo ae lio tatou. O lea e faigata, o lea e taofi atu e le mauga. O le mea lena e tatou te faaeteete ai, ia aua ne i tatou fighting in front se tele, na o le feagai lava i luma. Ia, lau vaega faapitoa ia o le toafe outou o au tagata fikafika totoa, toafe. Omai uma, 500 lou kūkaumutau, 500 lou kūkaugavale. O le a tatou tupu la ua omai, pe savali mai, e oo mai i ua atili le lava. Ae tatou faatalitali. Ia la e ta talipalau ma savali mai. Ia o le savali mai foi o le tagata e le i ai e le i moe, ua atili ai na vaivai. Ia mai loa ua pea ma le 200 iata tutū loa. Ia fai atu loa ia Alesana, outou ia le toafe, 500 lou kūkaumutau, 500 lou kūkaugavale. Faalogo lelei mai. A le pau lava lea o le auala tatou te malo ai, a fa, o le taitai i le taitai. Tatou agai e pigi le taitai, a oti loa i ina taliu, ua uma le taua. A la ua laina uma ane le 200,000 i tua e fai vaega. Ia na ona sisi lava le fua, ili le pu ua oso loa ma le oso ua matua tei faaleaga aua e tu mai lava le tupu ma fua. Ua tei le tupu i le faapea atu, o lea ua i luma Alesana, velo ae Alesana, alo le tupu, tu i le fatafata o le o le o le a foi o lana ave kalioka. Palasi loa, tago atu la ia ia Kaliu, sei mai le solo loa agai i luga i le mauga. Na ona vaai mai lava o a foi o taitaiau ia i tua, ua sola le Le latou taitai. Tuliloa atu, le latou taitai, a le tuliloa atu i tua. E, ua iloa loa ua oti le latou taitai. E oti le taitai. Ia liliu mai loa lava, a, o taitai nei valaau mai loa i lana ia toafia, toafia afe, sue le mea ola ai le tagata ia, ia tosola loa. Ia oo mai loa le 37,000 lea, fesioki mai lava i tua, a, aua ua tiai mea tau ae, ae sosola. O le tele o tagata nei, o tagata foi ia e le i, o tagata foi ia e Faatupu. E recruit solo mai. Ioe, le au faatupu. E fesioki mai lava i tua i le pelu. Ua au faamatalaga o le taua lea, ua tafe lau gao le koko o tagata. 200,000. O le tala lea i taua nei, o le tala pito maoae lea. E aoao i mo mea o kolisi o taua. E ke alu e ke aoga i mo mea o kolisi o taua. O le, o le taua lea e aoao i totonu o kolisi nei e iloa ai le mea o le poto o le faatautaiga o se taua e se taitai e koloitiiti i lana vaega a e faasagatau i se vaega autele ma le faiga o le o le a foi o le strategy of war. O le taua pito sili lea ona tautaua e mo mea o aoga o mea tautaua i le maoae o le mafaufau ma faatino ai ina ia mafai e le au toaitiiti ona ona faafaiaina se au toatele. O le na oti ai lava la tali i i na tuliloa ua sola. O le solaga lena na iu lava ina ina toe liliu ane ana ana ia fikafika ma puipuia toe fesoki ina ua fefefe o la e vaai mai lava o le alu atu lava le tuliloa. Ia na maua lava, atu lava ua oti. Koe pingi ana fikafika. Ia na alu lava le koe pinga lana ia vaega. Ia na alu lava le tau Initia ia osofaiga nei ia ia alu atu la tu i lalo o mauga ma faia ai le ia upu na o lea e avea ma isi upu tautaua. Ae maimau e lou fia tau. A ua leai nisi Malo o totoe, ua uma le lalolagi. E le i iloa e, e le i iloa e, e Alesaga le Sili, o tua atu o mauga na, la i ai le Malo tele o Saina. Ia, o mo mea o tala nei o taua e, e matua matautia le tupu ae o lenei tamaitiiti, a, a o le mea na oo ai i luga, o lea e maua foi tala, na toe nofo ai ma fatioti lona tama, ina ia vave ai ona oo i luga. A. Manaia lava lou faamatalaina o faafofoga foi le mamalu. Le uiga la pei o gā la lea na mafua mai ai na faapea mai ai le toa foi o Napoleone, a, ua leai ni ua ua leai ni figa le ni fikafika leaga Na o taʻitaʻi leaga. A, iloa po o gā lea ma... Ia ua ta talanoa foi i le, le, le tala ia Alesana Sili. Ia lea ua e saunoa soo lava i le, ua e saunoa tonu lava i le mafuaaga e na to atu ai le matupalapala o le mamalu o le atunuu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua faasuafa ai oe o le Taitai Sili. Ia e course mai luga i le tala lea ua na faamatalaina, ia le maoae foi o le tulaga a Alesana le Sili. Ia pau la le mea e eseese ai lua, e te le i fasiotia lou i. Ua molia taua i lau tala na fai mai. Ae te talitonu ai nu, ia o te iloa ua taufai na fai se malologa a le tama. Ae avea ia lenei avanoa, ua lea ua matou iloa toe pau lenei vaiaso ia tatou faiga palota i le final i le Aso Faraile. Ae nuu lau tapuai atu avatu ia se faamanuia i le Afioga i le Taitai Sili ia ma le tatou vaega aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu lau tapuai. Malo, faafetai. Ia, luga lava o le matou api o foliga lau Afioga i le Taitai Sili, ia, tele ia o faamanuiaga lea ua faamanuia mai foi i le faamoemoe i le vaiaso fou. Ia, tatou tuu atu ia i le Atua. Ia, o Ia foi na te totofi mai, ia, ma tali mai foi i tatalo ma talotaloga, ia, aemaise o le tapuaiga a le mamalu o so tatou atunuu. Manuia lava le alofaiva o lau Afioga i le Taitai Sili, tatou feiloai foi la, ia, tapuai foi outou faiva Ia pe a aulia i lea vaiaso, ka ke musu e fai ni kala se kele ke ua molia ai kākou. Ia ae faamanuia foi le Atua i faigamalologa o lenei po. Alofa tele atu le matou api o foliga. Tapuai atu le Maota o Samoa. Ia i tama ma tinā matua, ia aemaise foi o tupu ma ee Samoa o e o lo o lagolagoina le tatou HRPP ma le Maota Samoa Viiga o le Atua i nei foi itu o le lalolagi. Ia, faafetai a uma atu nei mea. Ia, e i ai lava le mafagafaga o le loto. O le a toe foi lava Samoa i agaaga. Malie lava. O le leai o se sooga vevesi vale. Malie lava. E ua lava ma totoe foi tuualalo a taitai o le atunuu, ia e faapea foi ia tatou taitai faaleagaga. Malie lava. E aua ne i toe tupu nei mea o le feitaga'i. Malie lava. Ma taofi auala uma na mafua ai ona feitaga'i. Malie lava. A o le tulaga la lena, e o aoga mea uma. Malie lava. Ae ma o lo o soifua pea le Atua e na te aumaia faamanuiaga mo Samoa. Malie lava. Ia, Samoa foi ia, ia o le atunuu lotu. Malie. O le atunuu lotu, ia, e o lo o loloto foi ana tu ma agaifanua. Malie lava. Lea e agai tonu lava i tu faaaloalo ma le mafuta i le toafilemu i totonu o afioaga. O tulaga na e le taumatea, o lo o i ai le finagalo autasi ina ia maua le filemu ma le toafilemu i totonu o si o tatou atunuu. Malie lava. Ia, e le uma le faiaso o le Atua. E, ia, penei lea vaiaso, ia, ua tali mai le Atua i le tele o tatou tatalo. Malie lava. Ia, ae o le a faapena e fai si malologa, ia taeaoega, ia, gafa foi ma le anoano o galuega. Malie lava. O le a feagai ai, ia, e matou talitonu, toatele foi le mamalu o le tatou atunuu e taunuu nei i le afiafi mai Niu Sila ma Ausetalia. Malie lava. Ia mai tapuai ia taualumaga o le faiga filifiliga, ae tele lava lesona lelei ua maua. Malie lava. Tele lava lesona lelei ua maua. Malie lava. I mea na afua ai ia le tulaga o le le nonofo o Fealofani. Malie lava. Ia, o mea faapea e tatou te learn from our mistakes. Malie lava. Ia, e aoga mea tutupu e maua ai ia manatu lelei. Malie lava. Ia, tau ina alofa le Atua e liligi mai ana faamanuiaga, ia maua ai pea e Samoa o lo o faavae ia te Ia le toafilemu, a o tatou alofaiva i tatou faiga filifiliga. Ia, e le uma foi le vaiaso. Malie lava. Tatou talatalanoa ai pea i luga o upega tafailagi, ia ma fetufaai ai mafaufauga lelei. Malie lava. Ia, o le tala atu lea i le agaga fiafia, ia, e faapea foi le agaga o le toe faalelei ma o tatou uso, e ese foi latou talitonuga. Malie lava. Ia, fesoasoani mai le Atua ia i tatou uma i o tatou vaivai, ia, ma le faaosoosoga a le tiapolo. Malie Ia, lava. E manuia le faigamalologa o lenei po, alafai mai i le taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei itula o le afiafi, faamalulu atu foi i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, pei lava ona ou tau faamalamalama atu i le taimi ua tuanai, ia, o le aso lenei, ia, ua faamutaina ai le talatalanoa ia, i mea tau palota. Lea foi ua outou faafofoga mai, ia, o talanoaga lava i lalo le ulu ma lalo le pulu, ia, aua foi le faataunuuina o le tatou polokalame masani ma le tatou taitai, ia atoa ai foi ma tatou faamanuiaga e fia momoli atu, ia, mo lona alofaiva, ia, a o tatou taputapuai i lenei vaiaso. Malo lava, faafetai ia te outou. Ia, ua tau sese atu foi ia le toeaina lea i ou autafa i ana taitaisili ma. I. I. Ona o le finale o le vaiaso nei, o te taua se vaiaso sili lea i le faafofoga tapuai a le atunuu. Ou te talitonu e leai se tama ma se tina e le o mafaufauina Malie lava. tuu i luma o le Agaga o le Atua. Ia le le naunau o si o tatou atunuu i se mea lelei. Ioe. Ia, o lea ua uma ona tatou faafofoga foi ma malamalama mai le 3 tausaga na tatou galulue mai ai. Ia, o lea ua i luma o le Atua i le faiga filifiliga. Malie lava. Pau lava le mea i tatou, le mea taua foi na le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia toe maua e tatou se lelei, atonu Fealofani. Fealofani, le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai. Ia, a o le avanoa foi e Lu, pei foi ona ou tuu atu foi le avanoa i le tou pito, ia, aua foi se faamanuiaga aua le tatou tama, ia, aua o le Afioga ia Susuga ia Dr. Tuilaepa, ua tatou tama uma i ai. Malie lava. E tautamaina ia le Afioga i le Taitai Sili i mea uma lava. Ia tele ni a tatou aoaoga a tatou a ia tagata faalogologo, tagata e fiafia i polokalame, ia o lona faasoa foi le Afioga Paia i le Atua, lea na ou taumafai e fina le faatalatanoa i ai, o po o fea e fina le, aua lea na ou talanoa foi i ana taleni, ka piano, ia pei lea ua ou vaai atu i le isi ana taleni lea, pei o le mea lena la e tau fia agai i ai Nuú. Ia manaia lana faasoa, mai ai te fia iloa, a, lona uiga, o le vaiaso la lenei ou toe fesili mai, ou te fia iloa, a, ia aua e manaia le mea lea o le suesue i taleni, ae toe suesue foi le Afioga Paia le Atua. E lelei lava le alu atu foi lea ua uma foi galuega a le lalolagi nei, a, ae alu atu e faatonu mai oe i luga o le lagi i le mea e fai, a o la ua e iloa fai aua e masani ai lava i galuega fa. Pei o le agaga lena i nuu e le o se mea foi lena e faapopoleina ai tatou, a o se mea foi lena e faatupu manatu. E i ai lava mafuaaga o mea uma i nuu ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, manaia foi le tatou faatalatalanoa, ia ua faalogologo atili ai foi ma toe faamanatu mai ai foi tala fuafuaga faatatau foi a lea foi taitaiau ia Alesana le Sili. Ia, ae o le pese lea e momoli atu ai foi o tatou alofaaga i le faasausauga Afioga i le Taitai Sili ma le Faletua ma le Aiga Alii, ia aemaise paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, se foi nai tatou faipule, a faaolioli, ia manuia lava lenei vaiaso. Alii Samoa ia Tupai e le Vaililigi mau mo Nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, Fesoasoani Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanu e tusi le oko a lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanu, telefoni 04 04 118 42, 04 04 118 42 mo nisi. Ona tale o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. E i ai ia le tatou faasilasilaga lea, faasilasilaga lea mo le Ekalesia Metotisi i Samoa, Matagaluega a Saloga, ia, i le Sinoti a Salafaisae. Ia, o lea toe lua nei ia vaiaso o totoe, ia ona oo lea i le taunuu lea o le faamoemoe o si afioaga sia, ia e toe faamanatu atu ai ia le te fiafia foi e toe lau atu ia le faasilasilaga a si afioaga sia, ia ua lea e le o toe mamao, ia mo nisi lava latou te le i faafogafoga mai i le tatou faasilasilaga lea, ia o le te fiafia e toe fofoga atu mo outou. O le a ee ia i Lagitapu ma fata i mauga o ao ou paia le popo Samoa, auā o oe o le ao mamala i le faasouga o ao ma le atu folasa. Paia e le soona i ai se tautai o le moana. O paia e le soona oo i ai se tautai o le moana, auā o le fue lavelave e le soona talataina, mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le siufanua i le lagoto i le Alataua na tauilo ai manu o Malo. E noga uma i Malaefatu i Salelologa, na uluai sului ai le malamalama o le talalelei i Samoa, na afua ai manu mai lagi, na valoia e Nafanua. E le tau suni pe tau faalupe, auā e taliu ae popoe. E leai foi se tautai e toe fagota sagolegole i ai, auā e talatau Toga ae talatofi Samoa. E matou te muai faatulou atu i paia o le aufaigaluega a le Atua i afioga i alii sea faapea le aufaigaluega galulue o feoi o le talalelei i fata faitaulaga e fia i Ausetalia nei. E le faagaloina foi le saofaiga mamalu a le Ekalesia i tama ma tinā malōlō manumalo, o e na mua i malae i le feau ma le galuega a le Atua, tulou, tulou lava. Ae fati magalo ia le ava i Salemuliaga, ae ua laga se leo ona ua lagona le lima vaivai, ma ua le ma le mativa, ua naumati foi tuamaota ma tualaoa o le Matagaluega. O le ala lea o le faatala uula mai o le susuga i le tausi Matagaluega, susuga ia Asosili Suesue ma le faletua, faapea le paia i Matagaluega i Saloga i Salelologa. Aua le afio o Tia ma Luamanuvae ma Tinousi, Susu Sua ma le Malelega le Malietoa, alaalatai le Falefia ma le Fale Salafai, Lologa Pule ma Fatialofa ma le Faito, ma le faitoaga, na lave i le manino lave i le ava, ona ua manaomia se fesoasoani aua le fia faafausiaina o le mauga o le Atua falesa, aua le soifua tapuai o le tatou nuu, talu ai ua le o toe saogalemu mo tapuaiga le malumalu tuai, sa gapatia ai o outou tuaa ma o matou matua, ua lagomau mai tiasa ona o le tele o afā ma matagi malolosi na aafia ai si o tatou atunuu i le tele o tausaga ua mavae. O le ala lea ua afua ai ona matou valuvalusia aa o laau i lalo i alo ma tama fanau o lenei nuu, aemaise o au taulaga soifua, faapea ni ou paolo ma gafa ou te malu ai, aemaise o uo ma e masani iā Keriso, ua manaomia lau fesoasoani. O le upu moni, ua le mā le tagata aisi, auā ua auau maa o le mativa, a o le fia tautua mo le Atua ma Lona finagalo paia, e le solomuli pe, vai, pe faavaivai. O lea matou te valaau atu ai i lau susuga, afioga, tofa, uo ma aumea mamae o lenei afioaga o Salelologa, afio mai ma susu mai tatou auai faatasi i le matou tusigaigoa i le aso 13 o Setema 2025 i le nofoaga o le a taua i lalo. O le a lava se seleni o le a e tauaao i ai i lea aso, matou te talia ma le agaga faafetai tele. Nofoaga e faia ai, Maatulimanu Hall, Ekalesia Metotisi i Livapulu, 63 Sutton Road, Ashcroft, Niu Sauelese 2168. Polokalame, o le afa o le 8 i le taeao o le sauniga lotu, ta le itula e 9 o malu taeao, ta le itula e 10 faamauina lou aao foai tusi valaaulia, 11 faasolo ipu o matafale a le mafutaga, 1:30 i le aoauli taumafataga, 3:30 i le aoauli fofogaina lo maau ma lau foai, itula e 4 o faaloaloga faapea foi sui o mafutaga auā lou afio ma susu mai. O upu a le Aposetolo o Paulo iā Filomena, iā Filemoni, a ou te le i faia se mea e tasi pe, pe a, pe a le, ae ou te le fia faia se mea e tasi pe a le tō mai lau pule ina ne i pei o se mea ua faatauanauina lou agalelei mai, a ia faia ma le loto, a o la Keriso, e sili le manuia o le foai i lo le na te talia. Faamoemoe i le alofa o le Atua o le a momoli ai lo outou soifua ma so matou ola tatou te feiloai ai i lea aso faamoemoeina. Faafetai Taitaifono ma le mafutaga a alo ma tama fanau a Salelologa i Ausetalia. O le Taitaifono ia Seumanu Matamua Faalia i le numera o le telefoni o le 013 401 656. Aemaise foi le susuga i le Failautusi ia Paauli Tiotala Ului i le 0416 034 691 ma le teuoloa o lenei mafutaga o le susuga i le tausi Matagaluega ia Reverend Falo Vaomua 0410 856 557. Ia, o le faamoemoe lea o si afioaga lea, ia ua le o toe mamao, toe lua nei vaiaso, ia ona faataunuuina lea o lea faamoemoe. Ia, afai foi e te maupaolo, ia ae te le i ai le mafutaga, ia a o oe foi o se uo, ia po o ni aumea mamae a lenei afioaga o Salelologa, ia, afifio mai i le faamoemoe o le latou tusigaigoa i le aso 13 o Setema e pei ona fofogaina atu. E momoli foi le faafetai tele lava, momoli atu lava le faafetai tele ia i latou o e agalelei mai pea, e le mafai ona tuua i lalo lo outou agalelei ma lo outou aao foai, tusa ai foi ma le tapena atu mo le tatou faiga palota i lenei vaiaso. Tai tele lava i le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo, faapea foi ia le faletua ia Maria, ia tasi ia o tatou lagolago, ia nisi foi o le aufaipisinisi ia o lo o lagolagoina le tatou polokalame nei, ia ua tauaao mai le $500 ia e fesoasoani ai foi i le faigamalaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i mo Samoa i lenei vaiaso. O le faletua ia Peta Salue, ia o lea na tauaao mai lana $100 ia e faaoo i le tatou koko Samoa. Ia mo lou silafia Peta Salue, ia e leai se tatou meaalofa i faiga i le masani ai tatou i ni faiga meaalofa mo le koko Samoa. Ia a o lea ua faamauina i lalo lou aao foai, ia mo le ma faigamalaga ia e $100. Faamalulu atu ai ia te oe le tinā, afioga i le faletua. Aemaise foi le tinā matua ia Lesina Leavai ma le nofo a alo, lea foi na tauaao mai le $400 e fesoasoani foi i le ma faigamalaga. Faafetai tele lava tinā. Faapea foi ia Patronia, ia faapea foi si ona faletua ia Tiuli, Tonia Salele ma le faletua ia Tiuli mai i Amerika. Ia o lea na tauaao mai le $200 Amerika ia mo le faigamalaga i lenei vaiaso. Momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou ia i le agalelei mai mo le faigamalaga. Talitonu foi ia tele ni tatou tala o le a fai pe a taunuu atu foi i Samoa, ia ma fai mai foi le tatou polokalame mai Samoa. Ia masalo pe na o le aso lava lea o le a malaga ai o le a misi ai le tatou polokalame. Ia taunuu loa i Samoa, ia ona tatou toe mafuta foi lea e fai mai lava i Samoa le tatou polokalame. Foi ua uma ona tapenaina le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, mo le faataunuuina mai o le tatou polokalame lea mai Samoa. Ia, o nei, ia, o le aso lenei sa folafolaina atu, ia, e toe faauma ai ia le tatou talanoaga, ia, ma le ma le, ma le tamalii foi, ia, po o le sui o le aiga Saleasi, ia, e tusa ai ma le faafitauli o lo o tulai mai i totonu o le latou afioaga, ia, i nei lava ua le o toe po se lilo e pei ona i ai le tatou mafutaga i le vaiaso na tea nei, ona ua faamuta le tatou mafutaga, ia, ma le susuga foi ia Mafua Silia Laei, Seumanutafa, ia ona ua oo mai le taimi o le polokalame a le toeaina, ia lea la na tuu ai e toe faauma i le vaiaso lenei, a lea o le a saunoa atu Toleafoa, ia ae faafetai Peka, faafetai tele lava i lau afioga i le faletua Peta Salue, ia faafetai lea ua faafetai foi mo le agalelei mai i lenei faigamalaga. Toleafoa. I, faafetai lava Ainuu, pei o le tulaga nei, e le te faitau atu nai komeni ia. Se i ai lava le isi, e pei o le isi tamā lea, e le malamalama ia ia e ita ia ia so se taimi e talatalanoa ai tatou ma le tatou tamā ia Dr. Tuilaepa. E atonu e moomia se fualaau i tagata faapenei Ainuu. Ia o te fautuaga, ia vaai se fomai ma se fualaau. E le moomia e tatou ni tagata e faapena ona, a i ai le tagata e faagaulemalie, ia, a ua le iloa tatalo, ia faalogologo lelei i le musumusuga o le agaga o le Atua. Malie lava. O le tulaga lea e pei ona e saunoa ai, ua lelei foi lea, ua aumai le feau tusitusia, ia faasoa ai foi ma le ma le fetalaiga ia Mafua, Finale a Seumanutafa. Ia, pei ia susuga ia Raymond, faapea mai, Finale i ai, e i ai lava le mea ua oso faafuasei mai ai nuu. Malie lava. E o tulaga foi ia tuatonoa faale Ekalesia. Ia, o mea lava ia e le mafai ona alofia e tatau ona faataunuu. Ia, ae toe maua le tatou avanoa, ia le taimi i luma Toleafoa, ia lea la na ou tali loa i ai ua lelei. Ia lea la ua manaia foi lea ua oo mai foi leaga o le taimi lea lea e fia faafofoga uma le atunuu. E tusa ai foi ma se tulaga foi na na tuu ai le tatou mataupu ma le la vaiaso, ia ou te iloa lea ua malamalama ua fiafia lava, ua alu lenei vaiaso o Vinale o talatalanoa foi ma nisi foi o le tatou mafutaga, ia momoli lava le faafetai. le taua tele o mataupu faapenei aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia lea la e i ai nai vaega na ou fia fesili ai au i le tulafale, ia lea la ua ioe mai. Ia faalavelave ua le mafai ona faataunuu, ia ua lelei foi lea ona o tulaga faapenei, ina ne i mea ane foi ua ma talanoa foi i ia mea, ia e mafai foi lea faapea ua ua le mea. Ua foi le fua ma faapolokiki le faiga o le mea. E leai, e le faapena ia pena le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Pau le mea i ai, o i, manaia ia tatala ai le tofa, ia aua e moi lava tele polokalame ai nuu, a, e i ai lava polokalame a nai toeaiina ma lomatua, a, e i ai le tagata foi lele ua lelei tele lona fikaga o mea o lenei soifuaga aemaise le lelei o lona mafaufau, ia faataua le polokalame a nai toeaiina ma nai lomatua, a, e toatele o i latou e le tusitusi ae matamata ma faitau ia faasoa. Me la a ta mauiga loa se tagata pei o le tama lea na oso mai luga, ia ua ta Ua ta lagona, tama, ia, o le auala o le filemu o le vai fomai. Ia, a faapea e lapisi i lou vaai matou, ia, ou te fai atu foi ma lau faamanuia le Atua ia te oe tama. Ia, atonu e alofagia e le Atua, ia ma faapena ona faasaosao ou ala. Ia, o le meaalofa lena Toleafoa mo oe ma le faaaloalo. Alo, ia talitonu lea o le a tatou o sao loa i le tatou superhero, superhero le tatou polokalame. Ia, ua foi se tatou faamanuiaga mo lenei foi vaiaso, ia po o a mai foi ia meafaigaluega a le hero ia. Te iloa i nuu, a, ua te iloa foi te vile faapea, ia, se 10 minute. Ia, ma la, te iloa la tele lava le taimi e se i se i fai foi nai tala aua o taua lea la ta malaga. Aua o mea foi nei faapenei e fai foi o le faiga palota, o le tapuaia foi aua o mea faapenei e nuu, a. Ia, e le leai se se fina le malaga a fina le aunoa ma se tapuaiga, a. Ia, a faapea e alu foi se malaga e leai se tapuaiga, ia e te iloa lava i nuu e fina le tupu ai lava nai mea foi na le faatigaula, a. O lea la taua foi na le i ai, ia malamalama foi le tama ma tina aemaise foi nai, ia, o le tapenaga a tatou, ua ou nofonofo lava ma mafaufau, na ou mafaufau faapea, a, ou te fiafia au ia pei o le, leaga o lea ou te faigaluega. Ae peitai, o le taua o le faiga palota lea, e le molimauina e le lalolagi atoa o Samoa. Aua e tau loa tatou uma lava. O le auga atoa lava mo le aoga manogi o le finauga, ia maua se Samoa manuia. Malie la. Ia taunuu ia totofi mai e le Atua se faigamalo. E finale e lea ua aumai uma. Manaia foi le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Finale, o le soga lava mea uma i nuu. E i ai mea e sasi ai le tagata. Ia, ua uma ona futia. Ae pei o le Samoa laalaa, pei o i lea lea e fai atu faamatalaga. O le matuai ou look forward lava i le tulaga i nuu. I le tulaga pei na ta te fia vaai ai, ua ta fia vaai atu i se Samoa fealofani, fiafia. O le mea lea matou te iloa i nuu, tele ia o tagata ua malaga mai ma lea foi sa ou malaga foi au i Samoa. Pei ia o Samoa ia o le toafilemu o le tatou atunuu ai nuu. I totonu o aiga pe a talanoa, e leai lava ma se vevesi. Ae pei lava o tatou lava lea e nofo fafo, pei o i lea e faa, lea pei e tau pau ai le pikuli i le taimi lenei. A tatou ia e nofo i Ausetalia, o Amerika, ia, o Niu Sila, pei lava o tatou lava ia, ae mafai lava ona faalelei e tatou ai nuu. Atonu foi e aoga le faiga palota lea, mafai ona faalelei e tatou tatou, ia e ala lea i le uso a Samoa, i le isi uso a Samoa. Afai foi ua le mafai ona na fina le na faalelei tatou i Ekalesia ia tatou te loto ai ma tatou faifeau ma tulaga faapena, aua ne i o tatou popole. Ia maua pea le toa Samoa, leaga e le tuulafoaiina e le Atua tatou. O tatou uma lava ma latou uma ua fai tofi faapena, e tutusa tatou i luma o le silafaga o le Atua. E eseese o tatou taleni ma tatou matafaioi, ia o mea na e faamasinoina ai le tagata e nuu. Ia pei la o le tulaga na i ai, aua ne i faapopoleina tatou, o lea ua tatou aulia le 2025 tausaga talu ona tuua e le tatou Alii Faaola, ia ae aumai le Agaga Paia e fesoasoani, lea tatou te agavaa ai e talanoa pea ma tatou mafuta pea e ala i le auala ua uma ona faatautai e Iesu Keriso, na o Ia lava le ala ma le upu moni. Le taua lena ia te au, lea la ta malaga i Samoa, ia ta te atu i Samoa, o le autu atoa o tatou le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le tatou faatagisia lea o le Atua, Malie Ia lava. maua se faigamalo lelei e taitaia i tatou uma lava, ia aveese ai le tulaga pei o lea ua tele ai faamatalaga i luga o upega tafailagi, ae leai ni mea e nuu. Malie lava. E tasi lava le tagata pe lua pe tolu la e faia le amio lea, ona alu lava lea suisui mai ona igoa, ia ma tau mai, ia uma igoa mai Alafai, ia sau o Pai, o sau o Pinga lo Isumu, O Kopai. Sau o Kopai, o Paupā, o Paulaau, a, o Paumimiki, ua mai uma nei mea uma lava i nuu. Ia ona suisui mea, ae tasi lava le tagata. A, ia ae nofo la ma fia pe a 100 tagata na, ae faapea la e, e fina le e 10 ni ana, a, ola, ua au luga i le fia afe ia, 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 ia. A o tagata ia e le toatele. Lea la ou te faamaonia lau faamatalaga na, o latou uma ia na palavavale mai ai au i aso a ia e nuu, a, te i aso ia, e nuu. O le tele o taimi fina lea ou te, ou te fiafia lava ia Professor Doctor Fualo, ia, le susuga ia Leotosootele, a, fina le mea sa ou talanoa ai au ia ma ou fiafia ai nai ou tama ia, te faasoa ai fina le, ou te iloa e tele foi se faamanuiaga a le Atua o lea ia latou e sasaa mai le atunuu. Sa ou talanoa ma ou fiafia i ai. Ia, pei ia sa matua tele lava tagata o le, o le vaega lea o le HRPP, a, e le fiafia i ai, a, ia, aemaise lava au finale i ai. Ia, ona ou tago lava lea, poloka, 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 poloka. Ia, ua oo mai loa la le taimi ua tupu mai le faalavelave lea, ia ua toe agai mai loa, toe, toe, ua ua nei le mea ua tupu. Ia, ua tele lau fia omai i finale faalogologo, a ua uma ona poloka na taimi, a, o i la ou te iloa ai, le tele o tagata i nuu e uma atu polokai ae mai lea le igoa, a, polokai mai le, le igoa. O le lesona la mo tatou, atonu e aoga ai ma mea uma nei i nuu, e toe matimati ai foi le tatou savaliga, maua se polokalame manaia, maua se polokalame fealofani, o lea e faalogologo mai ai tagata taua o le atunuu, tagata taualoa, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu e lava le tofa ma le fautaga, e fiafia i se polokalame finale e e pei e exercise ai foi lona mafaufau, e fiafia i ni mea finale e faalogologo faapena uma tatou, ae alu le ae alu e nuu i le fale kolegi ai maso, a, e te alu i aso uma e te fiafia e kolegi. Ae alu la i le fale finale e te maua ai ni mafaufauga lelei, e, e, e finale aua lou agai i luma pe leai se mea, e te fia alu i se polokalame finale e maua ai se mea faapena, a. Pei la a mai nei la tagata nei faaleaga se polokalame, e fai atu, ia, onosai ia, afai e, e le maua e oe lena taleni o le loto mama, a. Ia, e le foi te le fo kau faaleaga lava gaaga. Kau faaleaga ga sa fai a mai le amataga ga e fai, na e fai, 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 fai. Lea la ua tatou oo i le siui o le faamoemoe Toleafoa. Toatele lava tatou o le au lagolago a le HRPP, o lea le o i Samoa i le palota, la e o e palota, a, lea la o e palota. Aemaise foi la ia taua o le au faasalalau foi lea, lea na tu nei mo le HRPP, lea la a ta malaga foi ta te paloka e faatino le paloka. A o le au vaega ia sa tele nei le tala, a, sau ia o le faamatalaga ma faaleaga ai taua ma, ia, o le mea la lena e, e faailoa atu. Mea la lena Toleafoa e faailoa atu foi lea, tusa e, o lea e, o i ina e iloa ai le pepelo o latou faamatalaga sa fai. A, pepelo, pepelo, na o le pepelo lava. Pepelo, pepelo, pepelo le mamalu o le atunuu. Lea la ua le o nei i Samoa. A, aua foi la na o mea pepelo lava ia sa fai. Lea ua oo i le taimi o le faamoemoe, oo i le taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, sa tatau foi la ona o latou ia e fai latou ekisi o ai le tagata e tatau ona fai ma Palemia, o ai le tagata i le pati e, aua le mafai ona o. O i la e taunuu ai le tala a le faifeau foi lele na tatou faalogologo ai i le isi aso. Po o fea sa i ai ia, ia le Atua a o tautau Iesu i le satauro. Ia na le fai mai loa lea o le tali a le si toeaina faifeau foi lea lea ua maliu. Ia, a o tautau Iesu i le satauro, ia a la e fealuai ia le Atua i le togafai e sue se laau e sasa ai gutu o le au faasalalau talapepela. Ia, e manaia pe ua oo foi loa i tulaga na i ai foi na le i ai i le faafofogaaga. Faafetai E tele aua le lava. toe pepelo, a, aua le toe pepelo. Faafetai tele lava Alesina, nai o tinā ia e ese le alolofa, ia aemaise foi ia ia si tinā foi nale i Niu Sila, ia foi nale ia Mupopo, ia tinā ia Rosalia, Rosalia Mupopo Mila. I, faafetai tele lava Rosalia mo le seleni e foaiina mai aua foi ia le tulaga foi aemaise si ou tinā o i Alaska, Finale Fuga, ia po o Seumalo Fuga, tai a tinā, pei ona fai atu ia Toleafoa, ou te alu lava mo outou, ou te faia uma mea uma mo outou. E ui lava na eseese foi ia le tilotilo mai foi o le lalolagi i le faiga foi o tatou foi mea ma tatou polokalame, ia ae maua e tatou le loto fiafia ma le loto mama. Faafetai tele lava. Ou te talitonu ou te le foi i le i lou agaga fiafia, ia maua se polokalame lelei mo outou. A le mafai foi ona fai e Toleafoa mai Nuu se polokalame mo outou tama ma tina, ou te talitonu foi e tapena foi e le Atua nisi e sili atu. Ia nei taimi ua maua nei laolao, alofagia e le Atua ia maua pea le tou ola, maua le tou malosi. Nei la ma o i Samoa e foi nale i ai e fai mai foi se tala e manaia foi nale tatou faalogologo i le tatou tama, ia Doctor Tuilaepa i lenei afiafi, ia ta vaai atu se tama e o lo o faamanuiaina i le Atua uma lava mea uma na te faia, maua foi ia le toa e oo foi i lana talanoa e fiafia, e oo foi i lana faasoa, mea uma lava, ia e taualuga ai le tele o finauga lea i ai nei. O le mea la lea tatou moomia lava le tatou tatalo, aua ne i tuulafoaiina le tatou pinale lava i aso, ia aua ne i i ai se mea e finale na o mea lelei ma mea e faafiafia ai tatou, lea ua tatou tuufaatasi i le faatuatuaga i luma o le Atua. Ia o le Atua lava na te silafia mea e manuia ai si o tatou atunuu. Ia o le tatou faatuatuaga lena ma le tatou savaliga lena i le ala o le faamoemoe. Ia, a o lea ua tapena, ua tapena foi Toleafoa i le taimi nei, ia, talitonu na o maua mai Nuu le ma malaga. E le o saofia tele le atalii a Mike, ia, ae te le iloa pe te i toe sui le mafaufau mai taeao, ia, a o le taimi nei, o lea ua tapena, o lea ua toe foi lava i lau galuega masani, o au, o lou fiafia ia kamuta mea nei o video ma mea ia lea ta te faalogo e alualu peke, pe lea mea, alu ou te fiafia leaga o lau lea taleni, ia faafetai foi NU ua maua ai lou avanoa ou te faasalalau ai ma tatou talanoa. A o lou fiafia ia e fai le tulaga lea. Ia a outou faalogo mai foi Samoa na le pe pe o le tatou, a o lona uiga, lea ua toe Malo. Ua toe faataitai Toleafoa ua leva ona faiga lea e toe tago e toe kamuta nei mea o video i luga o upega tafailagi. Ea, ae mo Maria Smith, a, Maria Smith, le uluai alii. Ia, ou te le iloa po o ai lea e faatatau i ai au tusi. Ae vaai oe, aue e te fia kenge atua. A ou loa o ai lea e faatatau i ai au faamatalaga, ae a ou iloa oe, ou te felaua ou mata, ua iloa, ke felaua mai fafo polo ou maka. Aua e te fia kenge mamafa. Ia o ai na fai atu e te sau i luga o le matou polokalame. E le oe e vaai se falesa lale e te alu e te lauga ai pe a e fia kenge atua. E te sau fua i le matou polokalame e faalavelave ai fua ia oe lea Maria Smith le uluai alii. A ou loiga oe ou te tago tu vaelua ae tiga lou ua. Leai, e faamalulu atu foi leai. Ia e te talitonu foi ai nuu a. E finale a te le malamalama i isi tagata. Ia e le afaina e taua ia te au le saunoaga a se tasi foi o faamasino ia te au ina ua fai lau faamasinoga. Sa ia taua ai upu ia te au. Ou te matamata ia te oe Toleafoa i lau polokalame. Ia, e i ai mea ou te fiafia ai ou te matamata i tele foi mea lelei e ese le manaia o le matamata ma faalogologo i lau polokalame. Ia, e i ai foi mea e faalelelei Toleafoa. Ioe, ae lea na saua i lau faalogo le tele o taimi e te fai mai ai. Ae faalogo atu e te le fiafia pe te leai, ia vaai se isi polokalame. Ia, e faapena la mo le mo le tagata aoaoina. A, e faalogo atu e le maua sou, sou mea aoga i le polokalame a nai tama ma tina matutua, ia, vaai le isi polokalame e ese le tele o le aufai tofa lelei la e i isi polokalame, polokalame uma ia. Ae aua le faamaumau fua lou taimi leaga e le faitau ia tama ma tina i outou tusitusiga. O le tasi lena vaega pina le, ou te le iloa la. Ae a se maka na o i o Maria Smith le uluai alii ae le sau fia atua mai i lea po gaua ai a se kaulala titi talala. Ae ou te talitonu Toleafoa, ua tatau loa ona valaau le hero. Ia manu foi o la e e lelei mai le tau i Samoa i lenei taimi, ia ae o le pese lea e momoli atu ai foi ia ma alofaaga mo outou uma lava, agalelei mai foi, ia ma tapuai mai foi i le faigamalaga, ia a o faatapena atu foi mo le tatou faiga palota. Ia, talitonu foi, ia, o lo o kaa lava le fili, tapegapega le fili ma sailiili le fili i se auala e faakoilalo ai. Sofena le ainu. Ia, te talia le fili po o fea mea ka moe ai. Ae o le tapuaiga a outou matua matua, ia e iu manuia ai le tatou faiga palota. Ia faamanuia foi le Atua ia Filipina, Filipina lea e tapena foi mo le aso a taeao, le aso Lua, lana faigamalaga, ia Filipina, ia tauiliili, ia manuia lava lau faigamalaga ma nisi o outou e le o iloa atu, fai lava foi si toatele o le tatou Aemaise foi Ainuu, manu le afine te faalogologo atu i si o tama ia Mani Sumeo. Mani, faafetai tele lava mo le agalelei i le faigamalaga. Tama, o Mani ua oo foi na ia i luga i le 80 tausaga i Malie lava. Masalo pe lua tausaga e matua ai le afioga i le Taitai Sili ia Mani, pe tasi foi. Ia, ae o faalogo e talanoa mai nei o tama Ainuu, sole, pei e foliga mo ke matua ai. Ah, I latou leo foi na le, le iloa atu lava le leo foi na le se tagata malosi talavou. I lau susuga Mani, faafetai lava tama, ia, o te iloa foi ia e tae fesootai mai foi i Samoa, ia aemaise lava le, i le tatou le uso ia Fiu, Tautolo Senio, faafetai tele lava Fiu, tatou feola'i foi i Samoa. Manaia ia le toatele o tatou i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia tatou potopoto mai o i le tatou api i le mea o lo o faapena ona tatou laumua tasi ai, tatou te mafuta ai, e fiafia lava foi. E toatele foi tatou e atu i Niu Sila, ia aua le matamuli e seia lou atu i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O le polokalame a outou, faatinoina atu i totonu o Sini i Ausetalia, a o le polokalame a outou, ia o le a tatou o faatasi, tatou te patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua le matamuli, o nisi foi na le pei e pei e i ai le tulaga foi na le nu pei e faaaloalo, a. Leai, na o le po ma le kauao Toleafoa, ia o au a pai ma lafai. Malie lava. O loo faku pei o le faku o le taika, a, e pei o oe le lioga, a. Ia maua lea, pau la le mea i ai, ia e loga igu Toleafoa. O pe te sa ke loa lea la u igu koko le laso le puega o le video, a, ia igu e fai sau vai kipolo i oi pe te sa. Ua matou faafetai ai, aua ne i se o tatou e mai ai nu. Ioe. Aua ne i se Faamalo foi ia Lagi Ayan, lea foi mafuta mai Tai lava Lagi. Polokalame, ia manuia foi fuafuaga o lenei vaiaso uso. Tatou feiloai ai foi i Samoa pe a pule alofa le Atua tatou te aulia atu foi i na taimi, ia tae taitasi ai tatou ma malaga atu. Ia viia lava le Atua ma ia fesoasoani mai taitai tatou i Samoa e pei ona fuafuaina. Ia, ae ou te talitonu o le viiga lea o le Atua tatou te vivii faatasi ai, ia, ae se i tau fesootai atu le tatou hero, ia, aua le faaiuga o le tatou polokalame. Futi, ua tea nei le itula e 6 i Sini i Ausetalia, faamalulu atu le viiga matagofie o le Atua tapenaina le Ekalesia Katoliko mai Paia, ia ona o lea ua i ai le tatou Malo faaaloalogia i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le aao tusitusi o le tatou Vaega Faaupufai, lau fetalaiga Lealailepule, ia a o lau Afioga foi Matafeo Tupuola Tuuaupepe Fepuleai Lealaimanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua i le atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua. Talitonu lau Afioga i le superhero o lenei polokalame, ia, o le vaiaso, o le aso lenei ua faamutaina ai foi tatou talatalanoaga masani. Ia, e na ona matou valaau atu lava, ia, aua foi sau faamatalaga faamanuia, ia, ma faamanuia atu foi ma le matou tusitusi, ia, i lau Afioga i le superhero. Malo, malo faafetai, ia, malo, viia le Atua i lenei aso. Tatou feiloai i lona alofa ma lona agalelei. Patipati tatou le hero le, yeah. Afiafi lua. Ua valaau mai ia lea matou te i ma nai ou mai ou aiga malaga mai aua foi le palota. Uso ma tuafafine. Ia, lea e talanoa ma fiafia ua lata mai le aso o le faamoemoe. A malo foi ia te outou le tapuai mai ua iu ma le manuia le taamilosaga sa fai nei. Malie Ia, lea ua tapena fiafia aua le tatou faamoemoe i le Aso Lulu ma le Aso Faraile. Ia, pei ona lua saunoa, ia o le aso nei, ia o le aso lava o le faafetai i le Atua, ia ma le aso o le tapenapena o le faamoemoe ma le faamanuia. Tatalo ia manuia le faamoemoe o Samoa. Ua uma le taimi o le finau. Ia, a o le mea o le tuu i le Atua ia tatou maua se aso fiafia ma se filemu i lea aso e tatou faalagolago ma faamoemoe i le Atua. Faafetai tele ia te oulua, ia aemaise foi le atalii ia Mike, ia ae a le mamalu o le tatou aulagolago i ona tulaga faalupe, ia paia ma le mamalu o nai tama ma tina matutua, le au faitatalo, ia a le au fanau iti, ia aemaise foi le loaloa lava o le tatou atunuu, ia, momoli atu le faafetai i tou talosaga ma le tou lagolago ma le tapuai mai. Ia, e le o toe mamao se se aso, o le aso Lulu nei, ia, e amata ai le faamoemoe. Ia, ua toe ni aso, ioe, ua uma le faitau vai, masina, faitau vaiaso, ia, uma le faitau aso, lo faitau itula. Malie lava. Ia te pei o le i pei o le mea lea leaga e te iloa e pe te 5 minute ona tatou faamavae lea. A o le mea e fai ai le faamatalaga, e faatoa ma nei na fai le faamatalaga ai nu. O lea ua agai atu le tapuaiga aemaise foi e fia molimauina lenei aso taua, ia aemaise foi latou o lo o tapuai mamao atu. Ia, a o le fesili ai nu, ia pei ua ua le omai isi o vaega e o atu. Ioe, o le uiga o le faamatalaga ai nu, ia o tagata foi na na fai i ma le alu i luga o le Tulafono, a o lea ua aumai foi le aka, o lea fai ai nu, pei e le o ia ia isi au faasalau. Pei o le mea lena o lea ou te ata ai, o le aso o le seleselega, a, le aso o le seleselega, a, ia, ia, ae peitai, ia atonu e, atonu ua, lea ua latou faia le tapuaiga foi lena le leoleoa, a, ia, a o le mea moni lava e malosi ai le Tulafono, Hero, ia, pei o le tala atu lena e, ia, pei o le malosi ai le Tulafono. E finale, ia, saunoa mai. Faafetai ia, ioe, ia, e pei lava o lea e manino lava le, ia, le tulaga i ai i lola palota. Ia, na o le 70 ea ma ona tupu i latou e mafai ona lesitala mai fafo, o lea, ia, ou te le iloa foi la pe mafai ona omai uma na tagata. Ia, ae o lava ia, ia, lea ua alo fiafia tagata i le palota. Malie lava. Ia, ia, te faafetai lea ua malaga mai nai aiga. Ia, malaga mai foi nei ia si ou uso Molioo ma lona faletua. I. Ia, e matou togai nei i le auli, fiafia. Ia, ua malaga mai aua le aso faamoemoeina. Ia, ae Moliga foi le. I. Loti sauni e malaga mai. Ia tatalo ia faapea foi faalaolao ia peau o le ea ma le sami. I. Ia taimi tou te afifio mai ai tatou aua foi le molimauina o lea aso tele. Ia. E taua tele, tele faiga palota ua i ai o le lima lenei o au palota. I. lima lenei o palota, e o se palota uiga ese le tulaga ese le palota lea e alo atu ai le atunuu. Moi. Ioe, taua tele, ia, aemaise lava o le taimi muamua lea ua tele ni tagata i ni pati faaupufai. Ia, e, o le a i ai le tauvaga. Ia, e ese foi le tulaga o le tatou faiga filifiliga o i ai nei. Ia, o le tatalo lava, ia, ia fai fiafia ma aua le filemu. Ioe. Ia iu manuia ma uli masao le faamoemoe o Samoa, ia aua foi ia toe faafoeina o le atunuu. Ae faamalo faafetai tapuai mai. Ia, e leai se se, ia lava e sologa lelei mea uma. Ioe. Faafetai. Malo. Malo, ia, faafetai tele lava i lau Afioga i le superhero o lenei polokalame. Ia, tele foi o faamanuiaga, ia, mai luga o le matou api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube mo lou faamoemoe. Moi. Ia, o lo o tapuaia pea lou faamoemoe i paaga uma a le tatou Maota. Moi. Ia, o lea lava e viga mai ia le matou autusitusi, ia, ona o le foi lea i le Tulafono. Ia, ae ia te au ia, ia, e leai se mea e popole ai fua i le Tulafono. Tulafono lava ia o faiga palota, a o le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma lau Afioga i le Hero. Ia, aemaise foi le tatou Taitai Sili, o le tatou polokalame ua leva. Tatou te le o talanoa la i ni mea faapena, a o lea ua tatou talanoa lava e fia momoli atu o matou alofaaga. Ia, ma toe faalogo tasi atu foi i lou siufofoga po o koa pea lou loto. Ae e te talitonu, ia, ia manuia le faamoemoe, Hero. Tatou feiloai foi i ina pe a matou malaga atu, ia, ae o lo o alofa tele atu ia le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua mo au taumafaiga. Alofa atu foi i nai ou uso aemaise foi nai ou tuafafine ma le aiga alii. Ia, na ua outou potopoto matou vaavaai atu foi i le matagofie mai. Ia, e sao ai le tala foi lele se mea ina lelei ma le matagofie o uso, ia ae nofo fealofani lava. Ia, na foi outou fiafia faatasi ma nai ou aiga. Ia, ona o lea foi faamoemoe, ia viia le Alii. Ia, manuia foi faiga malologa o lenei po. E alofa tele atu foi i le afioga ia Atoa, ia aemaise foi si ona faletua ia Leota, ia ma le tou aiga atoa, ia Hero, ia avatu ia le avanoa e te saunoa mai ai, ia ma tatou taumavae ai. Ae le i avatua le avanoa i le Hero, pe se i momoli atu ia matou alofaaga, ia aemaise foi tulaga foi nale i luga o le matou vasega i luga o le YouTube, o latou uma lava na faapena ona agalelei mai i le tatou mafutaga ma le tatou Hero ia Larry Pule, ia o lea la ua faaleoa le tatou faamanuiaga i le afioga foi i le tatou taitai foi o le tatou polokalame o le toa o le tatou polokalame, ia le afioga i le sui usufono ia Lealailepule. Ia o moomooga o le vasega atoa, ia e tuu atu ai pea i lau afioga ia maua le toa, maua le toa lelei, ia faifaimalie, ou te talitonu ia e le se palota faigofie lenei palota. Ia e filitonu lava i aafiaga uma sa i ai lau afioga, e tulaga foi i ai le afaina o si ou aiga ma tulaga faapena, ia o matou moomooga alofa, ia logofagilia e le Atua, Hero, ia le faamoemoe, ia o fea lava e tau i ai o tatou o tagata faatuatua, o matou agaga uma mo oe, ia aemaise lava le tulaga le umi o le tatou mafuta. E leai se tala e faamatalaina, leaga e le mafai ona faamatalaina, seivagana lava i le agaga o le Atua e faaamuia atu ia te oe. Malo le tau, malo le tau. Vaaia le lalelei o ou foliga i lea o le a e sauni atu i le vaiaso nei, a ua matou vaai o fateteleina lou lalelei, e le se tala vaneane, ia ou paia ma ou mamalu, ia o le tulaga lava lena e momoli atu ai le matou faafetai, ia ma le matou faamalo. E ui e le i faia le faiga palota, ae momoli atu pea le matou faiga fina le faamalo. Ia, tatou faapena ona tatou feiloai, la matou tatalo atu mo le faamoemoe. Ia, o faiva na, ia faapena ona manuia taumafaiga uma lava, ia aemaise lava le faafofoga mai le Afioga a le Atua ia i tatou ma tatou faanaunauga. Hero, manuia le palota. Faafetai. A ua vaai atu i lua laei i lenei afiafi. Ia o lea o se tatou totogiga i lenei afiafi. Sami ai le tatou Malo. Ioe. Sao lelei. Ia, e leai e le faaitiitia le agaga faafetai ae i le Atua ona o la o le lua sao, sao o le tatou polokalame aemaise le mamalu o Samoa. Lagolagoina malosi lenei taumafaiga ma lenei finauga mai lava i le amataga. Malie lava. O le mea moni, tele o taimi e faavaivai ai. Ia, a o le tou faamalosiau mai ma le tou lagolago malosi, tatalo, o le tupe, o mea uma lava, maua ai le malosi. E le faagaloina le agaga. Ma o le palota foi i le vaiaso nei, ia, o le palota mo tatou uma. Malie lava. O le tatou finauga fai faatasi ma e tau lau o le faamoemoe, ia o tatou faatasi, e le na o matou. Malie lava. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tou loto tetele, le tou loto mau, ma le tou alolofa ia Samoa. Ia Samoa. Ia, ua oo mai le aso, ua leva tausaga o tatou finau mai, ia, tatou tatalo. O matou lava ia ma le matou faalogologo, ia, leai se mea o gase. Lagona le lototele ma le fiafia ma le filemu mai le Atua. Ia, i le matou lava Vaega Faaupufai, tatou Vaega le HRPP, pei foi ona maea ai le aso ananafi, ia, le matou faamoemoe, fiafia uma lava tagata. Ia ma le manuia le tatou faamoemoega. Alo fiafia i le faiga palota o lumanai nei. Ia, ae faafetai tele ia te oulua. Tapuai atu le malaga mai, tatou feiloai ai nei, ia, i le aso pe a taunuu mai. Ia, aemaise foi le atalii ia Mike. Faafetai tele lava i le tatou au faalagolago ma le au faafofoga mai. Manuia le tapuaiga mai i na atunuu tou te i ai. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Ia, faafetai mo le faamanuiaga. Ia, viia lava le Atua i mea uma. Ia, o le faamatalaga lea lenei po, o lea alofa atu uma ia Matafeo ma matou o lea i nei, nai tofa foi atoa. Ia, faafetai tele lava. O lea foi la toe fai nai post mulimuli ia faauma lenei afiafi. Ia, faafetai lava. Ia, faasoifua ia lau Afioga le hero lenei polokalame. McDonald lenei afiafi. Ia, ua lelei, ia manuia toe taimi o lenei afiafi. Ia, soifua ia. Faafetai lava. Faasoifua. Faasoifua. 28 minute ia ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, na ua tou silasila atu, tou tagatagai atu foi ia i le tatou superhero, ia aua foi le faamoemoe pei ona tapena atu i ai lenei vaiaso. Ia, o lo o manuia lava ia ma o lo o malolosi foi, ia aemaise foi le toa, ia aua le faatapenaga mo le tatou ma le filifiliga a si o tatou atunuu. Moe. Faafetai Enu, ia lea ua tatou faalogologo uma lava, sole, ua faateleina alii le kino lelei ma le aulelei o le tatou hero a Enu, a, leaga se tagata alii na atoa ai uma mea uma, meaalofa a le Atua. E sao lelei lava ia, ia, ia le matou autusitusi, a, ia ua ou fefe lava e makamaka i toe oki le tatou pati ia tatou. E sao lelei lava ia le tatou a autusitusi, ia o le tapuaiga lava, ia aemaise foi e talitonu foi ia o lo o taumafai lava le alii o le lalolagi e sue sina auala foi lea e ono afaina ai ia le tatou polokalame ma nai tatou Malo, ia ae aua le popole. Popole, E le o i ai foi ia Tuivalea i inei, e le o i ai Tuivalea i inei i le tatou ofisa. E leai foi se mea o le a, o le a foi lea a tuua ai fua le tatou mafutaga e pei ona masani ai ma le tatou Taitai Sili, ia aemaise le superhero o le tatou polokalame. Ia, ae o le talanoaina o mea tau polokiki, leai e le toe talanoaina i luga o le tatou polokalame amata atu i le aso lenei. Ia, ae aua le popole fua e leai e le, o lea lava e. O le, o le mea sina le, e, na le tali atu ai Ainuu, o le vaega uma ia na faia mea faapena, ua fefefe o, a. Le mea lea ia tatou uma lava, e le avea foi le faapea mai e faasa, o a mea e faasa, e pau lava le mea e faasa, e faasa ona toe fai ni faatosina. A tonu A o le tulaga ia o le talatalanoa atu o le tatou polokalame, a, o le tatou polokalame o i ai. O latou ia lea e faia mai lagona faapena, leaga ua le o i Samoa. A, a ua tou le o i Samoa, ia filemu loa. A, onosai nei la alu tole fua i o i Samoa a, e e faalelei mai, ae leai se mea e te matamata ai. Na sau le te matamata mai luga o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Le isi mea na taua lea Ainuu, o tatou vaiaso ia o le a tuu ai foi nei Ausetalia, ia ou te iloa le tatou polokalame o le a fai mai lava e maua mai Ainuu i Samoa. Ia, tatou moa pea ia aua ne i tatou malolo, aua foi le tatou malu faaleagaga i taeao taitasi e le tatau ona misi. Ia aemaise foi nai update-ina mai foi o tulaga foi na, a o le auga o le faamoemoe, ia pei o le Aso Faraile, ia ou te naunau lava ia ma le Aso Toonai, aua ne i misi se mea o mea nei, a inu le taua lena o le tatou polokalame, aua ana faapea ma te le o, ia te le iloa po o ai ta te faamoemoe ai nuu, ia le mea sili, ia oo atu mo le malosi ma le ola e faataunuu ai nuu. A ua misia foi tatou mafutaga i nei Toleafoa, ia sa i ai foi le faamoemoe faapea e fai mai lava latou i Samoa, ia ae tapuai atu lava tatou i nei. Ia ae peitai ane, ia ona o maua o lo o i luga o le featofaiga solo foi lele i tala ma faamatalaga ma, ia lea ua matua mao lava ma te palota, ia ma lagolago foi i tatou HRPP, ia ma tatou sui, ia ma momoli mai ai foi ia tatou polokalame i Samoa. Lea la, ia talitonu, ia e leai lava se mea e... A i ai foi nai isi vaega o le tatou polokalame ua misi, ia ona o nai tuatuagia lava, ua le tutusa foi tau a tatou ma tau i Samoa. Maoi lelei e Nu, ia pei o le tasi lena vaega e taua. Le isi mea foi lena e i ai, e lelei foi leaga e i ai foi tatou nai o tatou polokalame faataatia pe a maea le faiga palota, e i ai foi nai suiga laiti, ia aemaise foi ia tulaga na i ai, na i ai foi nai suiga laiti pe a faapea uma le faiga palota. Tasi lena itu sili ona taua. Le isi vaega foi lea i nuu foi lea i mea faapenei, ia lea ua gasolo lea la tatou oo i le 2000 le 2025 le agai atu foi tatou i le tausaga fou 2026. O tatou, e savavali i luma i nuu. E tatou te tatou te le kopi. Tatou te le o foi le faataitai fua i nisi foi mafaufauga. Tai pei o le faamatalaga lea na faamatala nei le tala ia Alesana le Sili. O se taua tele ia te au ai nuu e te faia mea e le mafaufauina e isi tagata. E pei la o lena lea e sili ai na taua le tatou mafutaga tama ma tina, e i ai le tatou savaliga o lo o fai nei, tatou te laalaa i luma. Atonu e le fiafia isi tagata faapea foi lele pe faagaulemalie, ae le afaina. Ia te au lava ia o le faatupu manatu, o le faatupu foi lele auala foi lele, e i ai se tagata sa le iloaina le mea lea, ae toe pea sa ou faalogo lava i o talanoa mai Ainuu, a ou pikia mai lava le mea manaia lena, ona lena la lea ua agai ai, e ese le manaia. Mea lena e taua ai mea nei o polokalame Ainuu. E taua foi lele, te logofia lava polokalame foi lele, ia, e le, o le, a ou faalogologo nei tele i isi polokalame, e i ai le polokalame lea e faalogologo ai Ainuu, O ta ita foi na sa maualuga faapea la ta mafaufau, a, ta te faalogologo atu ua toe toso mai lalo. A, i le la ta mafaufau foi na le, ta te fia alu atu ta te fia fa, taua le tala a le faamasino lea na fai mai ia te au. O le taua na, e, na ou matamata i lau polokalame, ia, ese le manaia foi na fiafia foi i lau polokalame. Ia, e i ai foi mea ou te le fiafia ai. Ia, a la lava ia te au le tala lena e saunoa ai Toleafoa, ae le fiafia vaai se isi polokalame. A, lona uiga, Taita la, o le ala na ta faalogologo foi lele atu i sole, a o le matutua ia o le aualii ia Ainuu. A o tala la te faamatalaina, o tala tagata e faatoa 13 i le 20 tausaga. A, e finale e galo ia latou, o le upu e afaina ai le tagata. A, lea la ou te vaai nei ai, io tasi la ia le au le o i Samoa. A, ua uma ona talafo upu malolosi ma tulaga faapena. Pei la mea na lea e tau taumafai finale i ai. I tele o mea ia te fesili ai foi au ia ma finale ai, e faasufi, a, faasufi le, le tatou tama, e whina lea Doctor Tuilaepa e o lo o i ai le oa, le gata i le oa o le whina le, le tamaoaiga, e i ai foi ia te ia le oa o le aganuu, o le oa o le Tusi Paia, o le oa o le poto salalau, o le oa o le Tulafono, o le oa o le polokiki. A, e le au maua ni tagata faapenei ai nu. Ae faafetai foi i le Atua e o lo o ia foaia mai ni tagata lelei i luga o le tatou polokalame. Ioe. Aua o isi polokalame, ia ta te vaai atu lava foi nale, ia e ke le fai atu se tala a. Ia e ta te vaai atu i isi polokalame, ia o le mea lava e finale e pei e pei e pei o polokalame a finale a tagata ia sa tatou finau mai. A o nei mea uma lava inu, e i ai lona taunuuga. E te mafaufau ifo e mulimuli au galuega ia te oe. O te faamanuia ma ou faafetai i nai uso ia e fai foi latou polokalame e ese le manaia inu. E ese le manaia po le po le polokalame le le utaga atamai, ese foi le manaia o le polokalame a le susuga ia Mataafa po o Mataafa, ia po o le fetalaiga foi a Saleaula, faamalo, faamanuia le Atua i lau polokalame. Manaia foi le polokalame a le Afioga ia Sala Pulotu, nai polokalame faapena ta te fiafia e faalogologo ai, ona e ta te alu atu foi nale, ae maua mai lea ta mea aoga, ia ta sau foi lea e faalogologo ai nu. Ae a tala atu nei polokalame a le isi toatolu Amiko lea ou te fai atu ai lau tala, a, ok fai atu. A ok. Te silafia oe Toleafoa, o au ia, ou te le fia faalogologo lava au ia i ni polokalame a nisi tagata. E, ou te le iloa pe aisea. A, seivagana lava ua tago le tagata foi lele e aumai ia te au se mea ou te faalogologo ai, faatoa ou matamata lea ma ou... A se upu faapea ou te alo e faalogologo i nisi polokalame, e leai. Aua foi leaga o lea ou te iloa e au ia o le a foi e fai lau au polokalame, ou te tapena lava au ia, faalogologo lava au ia i au tala e fai ma tulaga faapena. A o le mea la te ata ai, Ou te le iloa foi ua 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 i ai foi ni fautuaga i ai i afioga foi ia Sala, a, ona pei o Sala lea e faatalatalanoa mai ai ia Tiuma Matua, a. Ia, ou te le iloa lava la ni mea aua foi ou fai atu o au ou te le faalogologo. Ia, ae la faapea ua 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 fautua atu i ai ne i te i ua loka ia Tiumalu i Samoa, ae sae mai ai ia le ia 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 ae pa mai ia foi lele faaali mai ai le fiafia o Sala. Ae ia te au ia, o la e sao Sala. A, e leai lava ma se mea e faatonutonu atu ai fua e le au faalogologo ia le le polokalame a Sala. Ae pau lava le mea, a le fia faalogologo i le polokalame a Sala, alu ese. A, a o le upu lea faapea o lou faalogologo, faalogologo e nofo ma faatonu le tagata la e fai lana polokalame, ai ia te au ia o se mea valea tele. O se mea e faatiga ai fua foi le mafaufau Toleafoa. A ua fia fai sau polokalame, alu e fai lau polokalame. A, a o le, ae aua e te nofo fua oe ma faatonu le isi tagata. O le a foi na alu Sala ia i le aoga faa-faasalalau, Kai lava tapena uma lava Sala i mea uma lava tau faasalalau Toleafoa. O mea e tatau ona fai ma mea e le tatau ona fai. Ia, ae i ai lava la le Malo ia e fia sau e fia kama mamafa mai luma ma fia kama a, e molia lava molia ai pea ia ia, a. Ae le faapea o le a pei e faatonutonu atu foi lele ia le Afioga ia Sala, ia tailo ia o lou au na ia manatu. A o lou au foi na ia lagona, o au ia ou te le... E oo foi lava i mea ia e fai mai ai taua i luga o isi polokalame aemaise foi lava au, aua pei lava o au la e fai ma nifo tulimagu o tagata. Ia, e ala lava ona ta iloa o le tagofi foi o tagata ma aumai, a, ia ma ou talosaga atu loa i ai, vaai outou, a outou o lava outou tou te matamata ai, o outou e matamata ai. E ala foi ona ou le fia matamata, leaga ou te le lavaina foi e au ia tatali ni faamatalaga ou te faalogologo atu e le fetau. Ae o le mea la lena e eseese ai tagata matamata Toleafoa. Ia lelei, ia oe toatasi lava ia lou manatu i manaia foi lou finagalo ai nu e le aiaina foi e matou, ia aemaise foi le matou foi vasega e tou fua tagata ma la tagata ma latou mafaufauga i mea faapenei ai nu. O, o, o le taua o le mea lea e te saunoa ai, ia ou te faalogologo fua i lapisi ma mea faapena, e fai lava lau polokalame. Ia te au lava ia, ese foi lau, ese foi au ma faiga o mea fina, o au, ou te nofonofo lava ma ou mafaufau, a ua maua se mea finale, ia na ou tago loa lea mafaufauina po o le a, ae tau lea foi lea, lea la na fai lau tala i polokalame ia, ona ua matutua tele, ua le fetaui ma le, a, ua ova le matutua o nei tama, a, ia o le isi tama e ua le tofi o le lotu, a, ia ke iloa foi o le isi tama o le tiakono, a, ia o le isi tama e iloga e i ai sana tofi i le lotu, a. Ailoga foi e lotu. Ailoga foi e lotu, a. A le latou, lea lea te faamagalo mai au Samoa, fia fai atu pea lau tala atonu e tusa foi ma manatu foi o le au faafofoga. O le a la ta faalogologo, Ina na ou sau foi nei ou talanoa atu iā oe i luga o isi ta polokalame, o au ou te ofo, a. Ia, e le aiaina foi leaga e i ai le upu foi lea e masani foi, e masani lava ona ou faalogo foi i si ou foi tama e masani ona fai le upu lea i isi taimi ta te complain ai, e le faia mai lea ia te au, e alu fai ana tala faatusa, a. Ia mai lea o ana tala faatusa, ia ou te faia nei te ou poto atu ai pea, a. Ia faapena la le ia mea ou te mafaufau ai. E le faapea la o le a fall in love i nā upu aua le fai nei te ou poto, a. Leai o le meaalofa lena a oe e ave i ai, a. Faapoto. E na le talanoa i ai a avatu e talia lelei, a. Ae leaga la o oe e matua musu e ave se mea. E leai. Ona pau lava foi o au ia e te le manao foi au ia e. Ioe, o le taua la vaega nei, a. O le a se aoga o lou tagata pe a faapea lea ua e faasalalau ai nuu, a. Fai sou aoga pe a faapea ua e faia le taleni nei. A faapea o le aoga lea na e faia le mea lea ona o te alu e faaoloatau ai tagata, pe e faaleaga ai tagata, pe e faaaoga le malosiaga foi lea, a, ia o oe lava ia e pau ai lava ia te oe, a. A o tatou o Samoa, e ua Samoa uma faapena i ni folofolaga me fai mai e tagata ia te oe ma mea faapena, e leai lava ma se mea foi nei e faapopoleina ai ma le ainuuga, leaga leaga lea e afaina ai finagalo o le au faafofoga. Ia ua tavili mai loa lea ia faapea mai ai, a, o au ua fia tago atu lava i le tagata lea Toleafoa, a, ia na fai atu le vaai. E leai lava ma se mea e te popole i na mea, faamasani foi na le na e ese foi le le maso, a, ese le mafaufau, a. O le isi tagata, e malosi le maso, a, malosi le tino, ae a tuu loa i le mafaufau e vaivai, a. A o le isi tagata, e vaivai le maso, a, ae malosi lona mafaufau. O le pei la o le mea lena lea ou te vaai ai i le toatele lava, a, e vaivai le mafaufau ae malolosi, a. A oo la ina fai tala foi lea, ona fua loa lea o latou tala i le latou malosi ia i nuu, a. Ae galo i ai, o le tatou atunuu nei Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, lea tatou te ola i lalo o le Tulafono, a. E le avatua la le malosi o lou maso, a, aua e te vaivai ai i le Tulafono, a. Mea lena e taua ai tele, ave uma mea e lua i nuu, ia ma soifua maloloina. Ia, o lea e mafuta mai ia le afioga ia Sala Poloto. I, lea foi e momoli mai ona alofaaga. Ia, lea fai mai ia Sala, ia e sao lelei ia lau saunoaga Ainuu. Ia malo foi le onosai. Ae pe manaia le Malo foi le onosai i lau afioga Sala, ia ona pau foi lava o le tatou au faalogologo, ia ae tatou lava ia maua lava le onosai tatou te galulue ai i nei galuega faafaasalalau. Ia aua foi le faamalieina o le faafofogaaga a le mamalu o so tatou atunuu i mea o le a tutupu tau tutupu ma ma ua ua tutupu mai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia faamalo lava Sala, ia pe te malaga Sala i le faiga palota, ia afai foi e te malaga, ia tatou feiloai i Samoa. Ia na ou manatua ai lea Toleafoa, ia le isi foi vaitaimi lena i le faatoa tau amataina foi o nei mea o galuega faafaasalalau faapea. Taulia la, o au la, ou te usu i le taeao, faamoemoeina lava au e le pule o le leitio sa ou faigaluega ai. Ia, o au lava la ou te usu i le taeao e, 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 e tatala le, le, le ofisa, ia ma amata le, le faigalotu Toleafoa. Ia, atu loa, ia ta nai pake foi e pei ona masani ai, taolo le lali foi lele, lea o le a, lea o le a amata le, ia le, ia le lotu, amata le, le sauniga taeao, ta ma le vii o le, o le tatou atunuu. Uma loa mea na, laku ma le pese lotu, ia vili loa lea o le, o le faifeau o le a feagai ma le, ma le, ma le lotu i lea taeao. Ia uma loa la, ia faatoa o atu ai loa lea o le matou aufaigaluega foi ia, le alii pule ia ma le sui pule ia ma matou talanoa faatasi seia oo ina maea. E fai la lau tala Toleafoa, na faia lava lea e au o lea galuega tele, umi, talu ona ou faigaluega i le fale. Ae fai la lau tala, o sau loa laia lea, fai atu foi o au ou te le fia faalogologo, a ua uma mai lava lau polokalame pei o se, o se taimi lea e ua foi tai 4 itula ma uma, a. Po o se taimi foi la lea ua ta sau ai loa ta ita ia ta te foi lele malolo, a, ma foi lele aua ta te toe faalogo ai i se isi lava mea na o le malolo lava mo mata malolo. Ia, a ua ou sau nei la i le isi aso, ou tago loa ki le leitio, ki le leitio ma ou faalogologo ai lava i le tagata la lea ua, a, lea ma lea ma lea ma lea ma lea. A, o se taimi muamua lava lea ua ou faalogologo ai loa i le aufaigaluega uma ia e alu atu, o isi tai 2 itula ma uma, o isi. Ae pei o le ta o le, o le 2 i le, i le, i le aoauli Toleafoa, ae ou faalogologo atu i le sosoo atuga o le isi sifi, ua ta, ua toe ta mai le vii, a, le vii o Samoa. Ua toe amata le polokalame. Ua ta mai le, le vii o Samoa, a toe faapea, auē, se vaai e nisi, vaai o le vii lea ua uma ona ta i le taeao, a o lea ua toe alu atu ia toe ta mai le. E pei foi la o le manaia lena o lau saunoaga. E pei foi e aoga foi la le faalogologo i isi polokalame ma isi a, e toe maua mai ai foi ni mea e faaopoopo mai i mea ia, a, ia ma ni mea foi e toe toese atu. Tele o le ainu, a, i lau faamatalaina ai le sao o le mea lea e mafua ai ona faaaloalo faapea le faamatalaga, a. Na ou mauina le aitia lea, o le aitia lea, ina ua ou alu e pue mo mea o pese lotu, a. O le mea lea na, na uma uiga ai, ia, le mea la lea, finale, ua uma nei na pue le pese, a. Ia, e alu lea e faalogologo ai, a. E faalogologo atu lea le pese, e le manaia. A. Le a le feau na e tau mai ai e le manaia, e manaia le pese, manaia le piano, ae le manaia lou leo. E, e. Na e sau loa lea o toe fesili, o le a le feau taua lea e maua mai le mea lea? Aua o la ua iloa e manaia le isi mea, manaia, ae oo loa i lou leo, ua le manaia. A. Afai la i nuu e manaia le taga o le piano, kikala, o a uma mea uma, a. Ia ae tuu atu loa ma lou leo oe la lea, a, lea e te pese ai, ae le lelei, a, ona e sau loa la ia lea e le lelei lou leo. O le fesili la, afai la e te faalogo atu lava oe ia e le lelei lou leo, o ai la e fia faalogo i lou leo? A, aua o la ua iloa atu ai ia oe e ono le leo, e te leo lelei, a. E faapena foi mea nei o polokalame, a. O le isi tagata, e leai se mafaufau, a. E saunoa uma loa fai lana polokalame ma a ma a, lea la ou te talanoa i le toatolu lea la ou te le taua le suafa o, ae matutua ia tama nei. Faapea lata mafaufau, maimau pe ana o e toe ki ae toe faalogologo faatasi ma latou taitoalua a. E le o fetaui i se i tulaga faatamā matua, ae saunoa faatamaiti a, ia ma tuulafoai ua pei lava o tamaiti fina le lea faatoa faigaluega i fina le i tatou faasalalau i le 2AP, manaia lava le valu fina le muamua taimi o le tupulaga 20, 30, ioe, ae e oo loa i luga o le 60 ainu, pe te 50 i le 60, tatau ona e fua lelei le ituaiga tagata lea e te i ai. O lea la le taua o mea nei, o lou faalogologo, afai e te fiafia ai, na iloa foi lea, o la e fiafia ai isi tagata. Afai la e te faalogo atu e te le fiafia ai, na iloa la lea, e le fiafia foi isi tagata. O le uiga la o lau faamatalaga Ainuu, lea ua e maua mai tonu le mea lea e te fai atu ai lau faamatalaga. Malie la. E te alu e faalogologo, na uma loa la ia lea, a ua alu loa lea pue ia pese. E i ai lava tagata foi gale a alu atu e pue pese, a fai taga foi le nuu, a, ia ua faapea lima, ua faapea lima, ua faapea, ua faapea. Ia, ae alu atu le isi tagata, e ese foi ua ova atu le faiga o ana lima. A, o le mea lena e fai ai lau faamatalaga, ou fai atu, la pue le mea lea, ona toe omai lea tou te matamata. A, na omai lea o le matamata tilotilo atu i foliga i nuu, ma tilotilo atu, e leai se mataataata, e leai se mea faapena o vaai atu i ai. E fai atu lea, o ai lava la o tagata le matamata e fia matamata mai ia te oe pe a faapea e faapena ou aga ma tulaga faapena. Le taua la mea nei o polokalame nuu, ia lava tapena foi, ia aua foi upu e momoli, o a foi lagona e faaalia, ia atonu e aoga le polokalame, o se tagata na ala mai le taeao ua ita, ia ae alu atu le tatou polokalame, ia toe maua ai foi le ofu, na ofu ai foi lea le Agaga Paia i lena taeao. E faapena faiga o mea nei polokalame, ia e foi lea aso, ua maua se ai, maua se ai mai le Agaga o le Alii. Ia lea la foi tatou o i luga mo mea o finauga, ia tatou finauga ia maua se manuia, ia tatou te le finau e maua ai foi na se tulaga foi na, maua le manuia o tatou uma lava ma latou uma o lo o galulue i faiva eseese. Pei o le tulaga la lena i nuu fina ou te faalogologo ai, ou te faalogologo i le polokalame a le susuga ia ia Pulotu, ia po o le afioga ia Sala, aemaise foi ia nai uso ma tuafafine o lo o faapena ona faasolosolo mai e tatala le tofa. Ia o mea na ta te fiafia e faalogologo, faalogo foi nei o tagata uma o tagata aoaoina, ia faapena foi isi polokalame. Ae te vaai atu loa i isi polokalame foi nei, pau lava lena o le latou mea e fai o le tuuai, o le tuuai. Tautuuai, ia faapea o lea ma lea, ia e alualu lava gata i nuu, e alualu lava eva, a, e alualu lava muta, ia lea la ua muta, ua le mafai ona o i Samoa. A, aisea? Leaga foi ua alu alu ua manaia tele le sau a Satani, manaia le faasoa a le isi tama na ou faalogo i luga o le upega tafailagi. A, fai mai, vaai outou ia e faia le amio i le taufaaleaga, a, E tasi loa sau tala e fai mai, faafetai e, o oe a le faafetoia ai, o aga leai nei oe, a, aga leai nei oe e ke vai ai, o oe a lea e faia le mea lea, faafetai a e. Fai mai loa lea o le tala a si, si tamā lea, ou te iloa le tamā lea o se tamā aoaoina tele, na sefe lana video. Fai mai, vai lea o oe lea, aua e te see ifo i na faamatalaga. Ia na uma loa lea fai mai aga leai oe, na o loa lea o tagata nei, ia ua lavelavea loa i le Tulafono. A, ua alu atu nei le Tulafono, ia o le a le mea ua tupu i le Tulafono? E avatu ina, e fai la sina taugata i le tupe totogi. Ia ona omai loa lea o tagata ia na faaosoa oe, totogi mai nai seleni. Ia, a uma nei le faamoemoe, e gata mai seleni e mea fesoasoani ia oe, a o le tele o lau seleni na alu. A, ona o le a? Aua e te fai atu loa se isi e oso loa faaleaga pai. A, e tuu pea e pau le mea i ai, ia, le faalavelave na. Ia lea ua tatou vaai, ia ua taloka isi tagata. A, ona o le a? O le mea lea o le faasee atu ai le isi ma e oso. A, e faapena foi la ia tama ia toatolu e te talanoa ai. A, ia ai e fai tagata o le manaia le kopiniga o pai, manaia le kopiniga o pai. A, ae le iloa, e o aso mai aso. A, sorry. Ua matua e matua tele. Faapea foi ita ia sao le upu lea i nuu, o le tele o lou matua, o le tele foi lena o lou silafia. A lona uiga, o le tele o lou matua, o le tele foi lena o lou vaivai. O lou vaivai. Pei o tasi lena vaega foi lena le ai tatou te faasoa ai i le alii uma le tatou polokalame nei afiafi Malo, ai nuu. Faafetai mo lau faasoa Toleafoa. Ia, ou te le, ou te iloa pe e te lua aiga ma, ma Olive Lautoa. Ah, lea e, e tele mai lava komeni faapea mai Toleafoa, ou te iloa lelei ou uso o faa, o Faalili, o Okesene, o Tuki, o Moli, lou tuafafine laitiiti ai lava oe lou uso, a tama o Vaimaa, Taito, Matautia, ia, ia, masalo Toleafoa pe te silafia ia a Olive Lautoa, ia, o la e momoli mai foi ona alofaaga, sa ai foi ma le tatou polokalame, ia, faafetai foi ia te outou uma le lagolago mai le tatou polokalame. Tatou polokalame, sa tatou finau mai lava, finau, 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 finau. Ia lea ua tatou oo i lenei aso sa, ia o le aso sa o le faafetai, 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 faafetai. Ia atoa ai ma tatalo, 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 ia taunuu i le tini le tatou faamoemoe, ia i le faaiuga o lenei vaiaso e pei ona tatou finau mai ai i le tele o taimi, ma le tele o aso ma le tele o tausaga. E leai foi se mea e mafai, E leai foi se mea e mafai e le tatou polokalame pe a na le seanoa la tou tapuaiga. Mo'i lelei. Pei lava o le tou tapuaiga ma le tou tatalo e mafua ai na malolosi. Mo'i. Mo'i lava i le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia na tou te silafia le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia o se tamalii, tagata e tamalii tele. Tiga lava na papakiu mai luga kau i lalo i vae, ia ae o foliga lava ia o Toleafoa tou te feagai ma lea aso ma lea aso. Ia ae o au, ia o au lava lea ua fai ma faasoesa ia te outou i tou faafofogaaga tama ma tina, aemaise foi auauna a le Atua ma faletua, o tupu ma ee o le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia pei o au lava lea e e faatau foi lele e, e pei e alu ai i lalo le tatou polokalame. O le mea sili ai, o le mea sili ai lea faapine i le tala a le Na ou Faamasino ata ina ua fai le saunoaga a le Faamasino ia Toleafoa, o isi mea ou te le, e, nai mea lava e le, e le, e le, e le fiafia i ai, ou te iloa, o au lava lea e, e le fiafia i ai le tele o tagata. Ia ae vaai outou, E le teitei foi ou nofo i talana o Toleafoa. A kamali'i uma, ia ua taunuu ai mea e sau lava le tagata, tulou lava, sau lava le tagata feagu atu i lou ulu ma feagu atu i ou mata, tulaga faapena. A o le mea, e tatau ona i ai foi se tagata e tau tafikifiki. Ua i ai foi isi tagata ua kekeva atu mai i inei, ia ae o fai mai, matou te alofa ia Toleafoa. Ia, a o le fafine le. Ia vaai outou. Ia, o le matua tou faavalevalea lava pe afai tou te feita ia te au. Vaai, e pito i sili lava ona ou lelei nai lo Toleafoa. Pei o tulaga na e nuu, o le tulaga foi lena ua tatou faasoa foi lena le ua uma tatou polokalame. Ua uma lau faafetai. Ia, faaalu pea. Momoli atu ai lau faafetai tele lava ia te outou auauna a le Atua ma nai outou faletua, ia aemaise nai tama ma tina matutua le aosinasina o le tatou polokalame, ia i latou tapuaiga ma latou tatalo. Ia, tou te, ou te talitonu lava i le tou alofa faapito ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea e mafua ai la tou tapuaiga e ala mai i le tatou leitio nei mo le tatou alaleo nei. Ia, malo lava tatalo. Ia, lea toeitiiti lava toe fa lava nai aso e faamalosi ai le tatou tatalo, ia ma le tatou anapogi, ia tatou tini loa i le taunuuga o le tatou faamoemoe. Faamalo foi ia Kolisi Leota, ia po o le Afioga foi i le Peresetene o le Mafutaga HRPP Kuiniselani, ia lau fetalaiga a Lapa, a lau fetalaiga Manu, ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota, ia o lea e mafuta mai Samoa ma aumai foi lana faafetai e ala mai, a mai Samoa, ia o faafetai lava foi le tapuai ia te outou uma lava, malo foi le galulue i lena foi itu o le tatou vaega Lapa Kolisi, ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota, ia e leai lava se, se taunuuga, se faamoemoe e leai sona taunuuga, ia lea ua tatou tapena mo le taunuuga o le tatou finauga lea e fai nei, ia aemaise foi le tou olooloia ma le tou gapatia. Tele a tou tamaoaiga ua toesea, ia ona o le tuufaatasi o le tatou lagolago e ala i le tālā lea, o le tālā lea, o le tālā lea, tuufaatasi tatou tālā, maua le tupe tele tatou te lagolago atu ai i le Afioga i le Taitai Sili, Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai. E ui foi ina ua fai i lagi folauga a nisi sa tatou tapuai faatasi mai, ia a o lea e totoe tatou, tatou te faaauauina le tala, ia le tatou tausilioga. Ia o le faamatalaga atu lea, ina ne i te i ua tatou le toe feiloai i lea vaiaso, ae afai foi tatou te toe feiloai i le vaiaso lea i le amataga, ia ona tatou toe taumavae ai foi lea Toleafoa, ia ae le a le mea lena e te fia saunoa i ai, ae o le a faaiu foi ma le tatou polokalame. Ne, e leai se mea na, pau lava mea fai mai lau uaki, ia Toleafoa, ku lunga mo sina minute se tasi. O le mea la, la e silafia lava e si uaki, ia, ia ku lunga Toleafoa leaga e, ou te usitai lava leaga lea fai mai le uaki ia te au, a, tu lunga mo sina minute se tasi Toleafoa, a, lona uiga ko vaai mai le uaki e i ai le mea la tau tupu ia Toleafoa, a, ia vai manaia mo mea o faaosifiaga. E pei o le agaga lena e tasi aui ai le tatou polokalame i lenei afiafi. O le tasi itu taua foi lena le mau pea. Ou te iloa toatele o i tatou e iloa le tala lea Ainuu. Ia o oe o le tusi o ou matua. O le a lava se mea e te faia e tau ai lau tamā ma lau tinā. Malie la. So se mea lava e te faia, ia aua ne i galo ia te oe, o oe o le tusi o lau tamā ma lau tinā. O le faapinoga lea, lea ta te faalogo ai i tala ia mei, a o se akalii o pai, a o se afafine o ai, o se afafine po o se akalii o Lafai. Pei o i e te iloa ai le popole o nai matua, aemaise a tatou, aemaise nai a tatou matua o lo o faapena ona soifua mai i le taimi nei. O le isi matua ia ua faiilagi le folauga, ae ia pei o le auga o le mea nei, i luga o le tatou faasalalau. Ia ou te iloa tama ma tina, le toatele lava o tagata na mai a fia faalogo po o le a se mea ua oo ai lea mea, na toe ese lea e le, e le popole latou i ni polokalame. Ae ou te iloa lelei lava le Maota o Samoa viiga o le Atua, ou te iloa lelei lava, e sao le upu foi lale, e iloa le mamoe i lona taitai, e iloa foi lona taitai ona mamoe i luga, i luga o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o tatou lava ia i aso uma, aso uma, aso uma, e faapena lava, ou te iloa lelei lava tagata faaopoopo, o tagata foi na o le omai lava foi lele lalafo mai upu sa ma faalafo mai upu malolosi foi nale, ia ona o lava lea o latou ia, ia ae mau lava le toovae o tatou. Lea la ou te molimauina atu i au foi nei i luga o faasalalauga, Ia, o lea la ua uma le tatou faamoemoe, o le aso mulimuli foi nei o talatalanoaga foi e uiga foi i le tatou faiga palota lenei, ia e momoli atu lava le agaga fiafia. Ia, e i ai se tamai suiga i pe a uma foi le faiga palota, o le i ai foi le suiga o le tatou polokalame. E le tele lava se suiga, ona o le tatou naunauga ia tatou maua se fealofani, ia ua lava foi ia taimi sa tatou fetogiai faalaau mamafa ai le tofa ma le faautautaga. Ia, lea ua malamalama ia le atunuu, malamalama uma mea uma e le toe oo ai se faamatalaga. Ae i ai foi se upu ua sasi ai nuu, ia aemaise foi ia le tau faamaga mai foi o lau pitolaau. O le talitonu ai nuu ou te faafetai lava i lau susuga. Ou te le taotaomia ou paia mo mamalu ai nuu. E, e tumau lava ou paia ma mamalu, ou te le tautala nei avea ma lape o le ta mafutaga, ia aemaise foi le ta polokalame a le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O lou faaeaea ma le tulaga i lou naunau ia maua se polokalame aua foi tama ma tina matutua. Talitonu e i ai mea e le oo ai le taumafaiga a Toleafoa. Ae ou te iloa ua avea lou finagalo, leaga e i ai taimi foi lea i nuu e i ai tagata e i ai le latou auala foi lea e faapea mai ia te au foi lea e le fiafia i le mea lea ia i nuu ma le tulaga faapena. Ia ona ou tau talanoa lea i ai, vaai outou, tatau ona outou faafetai ia Ainuu, a na leai le susuga ia Ainuu, e leaga tou te vaavaai mai ia Toleafoa. O le tulaga o mea faapenei, e tapena e le Atua ia tagata mai e faasalalau. Ia, ua maua foi se polokalame mo tatou lava ia. Atonu foi e tilotilo i se tagata e finale e maulalo lava tatou i le latou vaai, aua le popole. O le mea e popole ai tatou, o mea sao ma mea tonu ma mea e fiafia ai le Atua. O lona uiga, e tatou te omai i totonu i i, ua leva ona i ai faafitauli ma mea faapena i nuu. E seasea mafai ona maua se polokalame faapea i nuu. Seasea e vaai i se polokalame faapea. Aisea? E i ai lava taimi e alualu agata. A, e mua foi ia tasi tausaga ua ua uma. A o le tatou polokalame, na amata mai le 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Lea ua 7 nei tausaga, ia o le goka lava lea na tatou omai ai, o le faatasiga lea ma tama ma tina matutua. Ua tele foi nai, ou te manatua pea ia si ou tama foi lea ia Sua Penitito. A, e nuu, faafofoga mai tama mai Niu Sila, e le o galo lava oe i le tatou polokalame. A, Sua, faafetai tele lava i lou agalelei. Ia, o lea ou te talotalo lava a maea nei faamoemoe oo atu i Niu Sila, te oo atu lava ta te feiloai ma oe le tama. Tasi nei polokalame na tuua lava le Malo i si ona faletua, ia ae le i uma ai le mafutaga ma le susuga ia Sua Penitito, tama, ia atonu e fina le seasea faalogo ua ou taua lou suafa, momoli atu te ia alofaaga atu le afoa, tama uma ia matou te talatalanoa, ia o le mea moni lava fina le ainuu, o le fauga o mafaufauga ma polokalame nei e fau mai le aumatutua. O le tele o tagata matua ou te faasoa ai, o le tele foi lena o le fesoasoani mo tatou. O lona uiga, o la lava e fau mai e latou le tatou polokalame nuu. Ia, po o le tala foi lena, e i ai se upu foi lena le tautamalii uso ma tuafafine ia Keriso, ia o le se fia poto te isi po o se faamaualuga o se isi. O le agaga na tatou faasoa ai, atonu foi ia e nisi foi e i ai ni faafitauli, ia tatou malilie ia, faamagalo atu ia te outou tou faamagalo mai, ae tatou aga atu i le vaiaso o le faiga palota, ia tou tatalo mai, o matou tatalo atu, tatou tatalo i a tatou taitai uma lava o le faiga palota, ia avea ia nei faiga palota ma palota e sili ona fiafia ai le Atua talu tala Samoa. Ia o le tala atu lea ina uma le faaaloalo lava, faafetai tele mo le avanoa. Ia, ou te talitonu foi o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame i lenei po. Faamalulu atu foi ia ona o le tatou mafutaga ia ma le tatou Malo faaaloalogia ia ma Fua Silia Laei Seumanutafa. Talitonu foi ia o se faaiuga lelei foi lea ua fai, o le seia maea lelei ia le faiga palota lea, ia ona toe faaauau lea o le tatou faataitanoaga ma le Afioga ia Mafua Silia Laei, ia mo le faaiuina o le tatou polokalame. Ia ae tatou toe feiloai foi, ia tatou te feiloai lava i luga o le tatou polokalame, ia pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae matou autusitusi o luga o App o Foliga faapea foi i luga o le YouTube, ia faafetai tusitusi mai. Faafetai foi i tou finagalo matagofie aemaise tou faamanuiaga i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi ia le tatou superhero masani tatou feiloai i tatou Aso Sa masani ai. Faamanuia le Atua ia te outou. O nisi e tapena mo le sifi po ma le sifi, ma amata a latou sifi i lenei afiafi, ia faamanuia e pei foi o le faletua ia Papa Sama, le uso ia Soloi Vaafusuaga, faapea foi Onsi Faalogo Lelei, ia ma nisi o outou uma ua le o maua atu outou o sifi po, faamanuia lava le Atua i tou galuega o lenei afiafi. Faamanuia foi le Atua i tapena mo galuega i le aso a taeao, ia maua le tou malosi mai le Alii aua le faatinoina o feau, tiute ma faiva e pei ona masani ai. Faamanuia tele le Atua i faiga malologa o lenei po, ta maua se miti matagofie ae mo Pulotu, ia manuia foi lau faigamalaga Sala, ia pe a taliu atu i Samoa tatou feiloai ai. Manuia faigamalologa le mamalu o le atunuu i lenei po. Taafa Mafi, ia tatou fetaui i Samoa. Tai lava. Manuia faigamalologa auauna a le Atua ma faletua, tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, ia, tatou feiloai ia i lena vai, i le se aso o lenei vaiaso, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa. Ua.